Ua amataina e le pule alofa faasoifua a le Atua tiute ma faiva o lenei aso. O le savaliga amata foi o lenei vaiaso fou ua aumai i ai e le Atua lo outou soifua ma lo matou ola. O tulaga lava la e pei ona i ai faamoemoega o le tagata lava ia, ia o le amataga o se mea e ave uma i ai le naunautaiga o lona loto ina ia tau i manuia. Leai lava se isi e tapena faatumutumulima ma le atoatoa ona lagona ma ona manatu e tapena ai so o se tulaga lava ma so o se faamoemoega ua alofaiva i ai. E i ai lava le manatu maualuga o le tagata e fai lava ina ia atoatoa ona lelei. Lagona foi na sa ia i tatou i le vaiaso ua mavae. E i la le manatu e le tutusa uma faatautaiga a tagata ma mea uma lava e latou te galueaiina ma faatino. O nisi lava ua auomanu o tau lelei, ua silasila ane i ai ua matagofie ma ua tofu foi i lona lelei. A o nisi lava foi, e pei e foliga mai e le i atoatoa. O nisi lava ua matuai leai lava. Ia e, o lea la ua tatou amataina le folauga o lenei vaiaso. Tatau la ona o tatou toe tepa ma aumai tulaga sa faaletonu o le tapenaga i le vaiaso ua mavae. Aua o upu a ua masani ai i tatou i tulaga o faamoemoega, e toe oso pea le la, toe timata le upega, faatonutonu ni nai faafitauli sa feagai ai i le vaiaso ua mavae, ina ia ausia lava le faamoemoe o le loto o le tagata, ina ia pale pea i manuia tulaga uma o lo o tapena i ai. Lea la ua tatou i ai i le amataga o lenei vaiaso ua manatu foi, ia ua aoaoina uma i tatou i ni lesona fou, ia i mea sa faaletonu i le folauga i le vaiaso ua mavae. Ia, o nai lagona na e faamafanafana atu ai, ia i lo tatou feiloai i lenei amataga o lenei vaiaso fou. Ae fai se tatou lotu, ona o lea foi ua amataina le tautua masani a lou fale ualesi o le siufofoga o le taeao fou, ia o tulaga lava ma aga ua masani ai lenei auaunaga, e o lava i le Atua i le amataga. Se viiga la o le Atua, amata ai le tatou faigalotu. Ola. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua mamana e. Faalatalata atu lava i le migao o matou tagata. O la matou tapuaiga ma le viiga o lau afio e momoli atu pea. Auā ua malie o, malie faasao, lau pule faasoifua i le soifua ma le ola o ou tagata. A o i ai faiva amata o lenei vaiaso fou ua e foai mai matou te ola ai. Matou faalogoina pea le mafanafana o lou alofa le Alii e i o matou ola augavale nei. Le alofa lava lea ua fai ma pese malie i o matou loto, e malilie ai o matou manao, e mafanafana ai o matou loto femoumouai. Matou te loto tetele ai foi le Alii e pe a o matou lailoa i puapuaga o le soifuaga nei. O le agaga faafetai lea ia te oe auā e maualuga pea i o matou lagona ma manatu, o lau afio lava o le Atua alofa. E te alofa faatamā mai le Alii e ia i matou. E ui lava foi ina o matou manatu ane o matou tamā, e paū i taimi uma. Ia e a manatu lava i le alofa faatinā o lau afio. Faafetai le Alii e auā e loto tetele ai i matou e savalia pea faafatiatamai o lo matou ola nei. Auā ua e aoaoina i matou ina ia o matou taumafai atili pea. Aua ne i ia i matou le loto faavaivai e sola ai ma puapuaga ia. A ia o matou filifili tonu le Alii e, ma faatulaga moni o matou lagona i mea e ao ona o matou fai. E saoloto ai i matou i le faatasi mai o lau afio, pe a o matou o atu ma le faatuatua faamaoni ia te oe, e te le tuuna lava i matou. Faafetai. Aemaise o lau taulaga togiola na ala ia Keriso o le faafetai sili lea. Viia lava oe le Tama e. Ia o la matou taumafai atu e sula ou viiga le Alii e, ma se i sufi lou finagalo paia ina ia e alofagia la matou faiga taulaga nei. Matou te o atu muamua lava i lau afio, seia o matou faafetaia ma vivii ia te oe, ma seia avatu le maasiasi o matou loto auā o i matou lava o le fanau aga masese i le silafaga mamana a lau afio. E ole ma valaau atu ai i lau afio le Atua faamolemole faamagalo i matou. A o la matou taumafai i tiute eseese ua e valaauina ma filifilia ai i matou i lenei vaiaso fou o savalia. E le mafai lava ona o matou faia se mea pe a o matou o ese mai ia te oe. Ae tuuina atu pea i lau afio la matou faaoloolomaau, ina ia e alofagia la matou savaliga amata o lenei vaiaso. O la matou faatasiga foi i lenei aso ma ou tagata i vaega eseese o le lalolagi o lo o afifio ma nonofo ai. Mafutaina e oe le Atua o matou taimi mafuta, aemaise foi o le faaaogaina o lenei vaega o le poto faaonapo nei e faigofie ai fesootaiga ua ala ai sa matou tautua. Le Atua faamolemole laveai mai oe, ina ne i faaosoosoina o matou lagona i manatu o tagata e aliali mai. Aumaia lou filemu, aemaise o lo matou vaivai le Alii e, ina ia e faaaupegaina i matou i mea alofa mai ia te oe e tonu ai o matou lagona ma manatu, e matou te tautatala ai i upu e logomalie i le faafofogaaga a lau afio. Ia o lena la matou tatalo le Atua. Faamolemole o mea ua se ma agasala ai i matou i le silafaga mamana a oe lo matou Tama e. Alofa ma ia e faamagalo mai. Ia mafuta mai lau afio i le amataga o lenei auaunaga seia oo i lona iuga, ma le naunautaiga o matou loto, ina ia faia lava ma le tonu ma ia. maua ai se viiga o lau afio i mea matou te fai. Talo lena ma le olega ua ala atu pea ia Iesu Keriso lo matou Alii ma le Faaola. Amene. Fia vaai, fia vaai ia oe Iesu, ia Esu a ele tai ia malu. Lo'u olaga ua faigata, lo'u alii, lo'u alii ia fakamama. O lopuapuaga faigata, ou te sao ai i luga, i luga, i lou faamagalo mai, au amio sese ua fai. Fia vaai, fia vaai ia oe Iesu, ia Esu a ele tai ia malu. Lo'u olaga ua faigata, lo'u alii, lo'u alii ia faamama. O lopuapuaga faigata, ou te sao ai i luga, i luga, i lou faamagalo mai, au amio sese ua fai. Fia vaai, fia vaai ia oe Iesu, ia Esu a ele tai ia malu. Lo'u alii so'u ala i lou malo, lo'u alii, lo'u alii ua ou salago. Fia vaai, fia vaai ia oe Iesu, ia Esu a ele tai ia malu. Lo'u olaga ua faigata, lo'u alii, lo'u alii ia faamama. E tauiaina ia logo malie i le faafofogaaga a lo tatou Tapaau i le lagi, ia le tatou faigataulaga puupuu e pei ona ua o tatou molia ai ia o tatou lagona e vivii pea ma faafetaia ai pea lo tatou Atua, auā ua ia alofagia pea la tatou folauga. Lea ua tatou oo mai ai i lenei aso fou, o le aso 18 o le masina o Iulai. Ia, ae matou te faatalofa atu i le paia o lo tatou atunuu. O outou paia lava mai le vavau e oo i le faavavau, o paia e le popo, e le toe tau autalatalaina e se faamatalaga a le siufofoga o le taeao fou. Ia ae nuunuu atu faatino tausala, outou sa ma faigata, ia tau lava ina o matou gagana faatalofa ma faatulou atu i ai. Tulou lava oe Samoa i lau fita faafogafoga. Ae talofa, malo le soifua manuia ma le lagi e mama, ua o tatou amataina faatasi i le agalelei o lo tatou Tapaau Sili i le lagi lenei vaiaso fou i le feagai ai ma tiute ma faiva. Ia malo le soifua, malo le tauatai, atonu ua pale foi i tiute ma faiva o lenei aso. Ia atu e laia le atu o le foemua, ia i ni faatautaiga ma ni lavasiga ua au o manu. A o le agaga fiafia e feiloai atu ai, ia i lo outou paia ma lo outou mamalu. Le tafatolu tetele o sa ma faigata o lo tatou atunuu, paia faale-atunuu, o le Ekalesia, ia ae tainane foi o paia faale-Malo, talofa lava. O tamā ma tinā matutua o lo tatou atunuu o lo o latou faia le faiva o tapuai ma tatalo aua faiva o aiga ma fanau, malo le soifua manuia. Ia, e faapena foi ona matou faafeiloai atu i uo ma paaga a le siufofoga o le taeao fou o le paia o le atunuu o mafuta mai i lenei vaega o le aso i le amataina o le tautua a lou faleualese o le siufofoga o le taeao fou i totonu o le potu autu o ona faasalalauga i le aai o Long Beach. Talofa, talofa, talofa lava. Faafetai i lo outou mafuta ma le faatasi mai. Ia, ae faafeiloai atu i le agaga faaaloalo. Malo le galulue, malo le folau. Ia o la outou faatalofa ma la outou faamanuia mai, viia lava lo tatou Atua i le lagi. O lea foi ua avatu so matou agaga e faafeiloai atu i le agaga faaaloalo, ia alo mai o a outou auauna masani o Soifuaina ma Tuilaepa o lo e IT ma le inisinia o le tatou polokalame o lenei afiafi. Ia o le a tatou mafuta atu ia i lenei vaega o le aso seia faamutaina ma po le po i se taimi o le po ananei, ia pe a finagalo i ai le Atua e saogalemu lo tatou mafutaga. Afa tonu nei le itula e 5, ia e faafeiloai atu pea i le paia o le atunuu o mafuta mai ia i luga o le upega o auaunaga a le siufofoga o le taeao fou, auauna totofi a le Atua, ia aemaise foi o tupu ma tamalii, o faletua ma tausi, ia You ma le did your malosi o shells. le tatou atunuu i so o se vaega o le lalolagi o lo o outou autovaa ma afifio ai. Talofa, malo le soifua manuia. O le ata atu le pese, faalautele ai se faafeiloai atu le auaunaga a le siufofoga o le taeao fou ma lana polokalame o le Saafi o le Faioa i lenei afiafi. Usi mai le faafofoga. Yeah. o lea ua tau mai ai le uati, ua toe 25 minute ona ta lea o le itula e 6. A o le faafiafiaga lena a le susuga ia Wayne, ia, ma le pese matagofie lena, ia, na molimoli atu e faalautele ai se faafeiloai atu a le siufofoga o le taeao fou, ia, a o i ai pea le naunautaiga e fia tautuaina lo outou paia ma lo outou mamalu. Faletua ia Nuuausala, ui le lea gafa, maua atu lou faatasi mai, faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo, malo le soifua manuia. Ia ai a o vili lau laau suisui. Ia, soia e te galue a poi e gasegase ae faafetai le faatasi mai. Manuia fuafuaga tau faaiu o lenei aso, alofa atu. Ia faapea foi nisi e pei ona mafuta mai Tommy Au Apaau, o Herman a Kolsa Fuimaono Tupolo le Mavave, Tamaitai a Televise Matavao le Mafa le Aitu, Talofa Lava, Salote o Malua o Aiga, Nati, Farah, Esekia, le uso ia Faasalalau Nua, malo soifua manuia brother. Ia, e i ai lava le manatu o lo o sologa lelei fuafuaga. Maua le tetele o le pepesi o le faamai o le flu. Ia le taua o le flu masani, ia, ae a i ai le le mataala ma le magafagafa o le tagata e tauusiusi ma faapelepeleina le soifua, e oo lava foi ina faigata. Ia, ae ia manuia lenei aso ma le taualumaga ia te oe le uso a Faasalalau. Ia faapea foi lenei vaiaso atoa, alofa tele atu ia te oe le uso ma le aiga. Ia ma le lautelega foi o si o tatou aiga i lena itulagi. Tupu i vao o mafuta mai, talofa lava, faapea foi le tamaitai ia Isu, afioga ia Faumuina, ia malo lava, faafetai, faafetai tele lava i lo outou mafuta mai. Suesue lava ni nai au tala e fai i lenei aso, aemaise la o tala o laufanua o lenei atunuu. Ioe, ua tafiu foi i tala o tagata feoti. Taufana ane ia kaupoe i lea itulagi, taufana ane ia kuluku i ia, a o mea o kegi lava. Ia ma le tulaga e pei ua vaai lava ma le faanoanoa i ai po o le a se taimi e mafai ai ona, ia pe mafai foi ona, ona aveese. O le mafaufau o le tagata ua le mataofiofia lava ma le maua se togafiti e fofo ai le mea o le ita. O le paaga masani lava lea a le tagata, leaga o le, o lo tatou natura lena ma le soifua. Ia ae o, o ia ituaiga ita e i lenei atunuu, a sole, a e matautia. E pei ua tatau le fia vaai i ai i tala e suesue i ai ina ia maua ni nai tala lelei ma le aoga e faasoa atu ai. Ae i ai lava la nai vaega o mafaufau loloto lava i ai i lenei aso. Susue atu ia le news foi lea o le Sun. E talanoa mai le Sun i le mafutaga ua matutu lava si toeaina ma si loomatua. O le laata la na pue a o soifua le tinā o le aiga. 93 tausaga o le tamā. Leva ona feagai le tamā ma ona mafatiaga i lona tua o tama sa i taua o le lalolagi. Ioe, sa feagai ma le puipuiina o lenei atunuu. Ia ona mafuta lea ma se tamaitai sa fomai i le militeli ma totonu o le vaegaau o lenei atunuu. E 10 tausaga le eseesega o soifua o si toeaina o Larry, ia ma si ana manamea lena o Debra. Ioe, e leai se fanau a le toeaina ma le loomatua. Ae fai mai ina ua maliu le loomatua ua uma ona teu, ua leai ma se mea o le lalolagi nei o toe manogi i le, i le toeaina, i si toeaina o Larry. O lona manatu na i ai, o le a taumafai e pack uma a la mea, ona ave loa lea i le Salvation Army. I ua valaau i latou o le latou lea galuega. Ae ina ua oo atu i le lapotu moi, e ta'i i le alu atu o le tama. O le a lou manatu tama? Se aumai sau tala Larry. O le a le ituaiga teuga e teu ai ia meatotino a si ou toalua? Ia ona fai mai lea o Larry, ia lelei, o lea o le a vili atu lau wheelchair se i ou toe tilotilo lava i ai a o outou galulue e fafao ea tigipusa. Ioe. Ona faapena lea ona fai. Ae te i le toeaina i le vaai atu, ae pau mai ai le tusi. O le tusi o lo o pipii ai stamps e tolu. O stamp a le a lo latou street na ola mai ai i Florida. Ioe. Ia, ua leva ona teu i lalo o lavalava o Debra. Ia ona fai atu lava lea o le faatonuga a Larry i tama na fafaoa ma teua ia meatotino a Debra i totonu o Tigipusa. Se i tuu ane a le tusi lena po o le a lena tusi. Ou te le malamalama foi po o le a le mea ua see ese mai ai lea tusi i i. Ae i ai lava ia, ia vaega ua uma lava ona vaevaeina foi lea ma ua tuumatamaga lava ia e teu ai tusi a le loomatua ma ana albums ma mea faapena. Ia, ona tuuina atu lava lea i le aao o le toeaina. A ua te'i le toeaina i le vaai atu, o lo o faatuatusi mai le tusi ia te ia. Ma le fuli ane o le patua o le tusi se i tilotilo po o i ai le igoa o le sender o le tusi, le tagata na aumai ai le tusi. Ae tilotilo atu, o le tusi na lafoina mai e lana uo sa, o le teine sa laga feoai a o aooga i le high school. 63 tausaga o teu mau e Debra le tusi lea. E le i taliina le fesili a le toeaina ua tuufesili lona mafaufau, o fea na maua ai e Debra le tusi? Ia, a o lea e tu ai le numera o le latou, o le address o le latou fale ma ona matua i lo latou aai i Florida a o aumau ai i Florida. Ia ona tago loa lea o le o le toeaina ua tatala le tusi. Faitau atu le tusi. Na maliu talavou lava si tamaitai o Linda. O Linda o le uo muamua lena a Larry a o aooga i le high school. O le taimi ina ua alu le toeaina i le militeli, na te le iloa ua fealuai Linda ma le mai i lana uo tama lea ua alu i le militeli. O le taimi a o mamafa ia Linda i le, i lana ma'i tau tagata i lana uo o Larry, na maua ai e cancer. Na fai ai lea o togafitiga faapitoa a fomai e taumafai e faasaoina le ola o le pepe. Na manuia, ae ua maliu Linda. E aso lava a o taufao le mau le mai ma le magalo i le ola ma le soifua o Linda. Ia, o nai toe malosi lava lena na fai ai le tusi. Ona lafo loa lea. Na lafo la le tusi, lafo i le base a le Malo na galue ai Larry. Ioe, a o ina foi o lo o galue ai Debra. E taunuu atu la le tusi, ua feoai Debra ma Larry. Ia ona maua lea e Debra o le tusi. Ona le faamisa lea i lena taimi, a ua teumau lava le tusi, 63 tausaga. A lea faatoa maua ina ua tapena uma mea uma, o le a ave i le Salvation Army. Ia, o i ina la na suia atoa ai mafaufauga o le toeaina o Larry. O lana polokalame sa i ai ma lana plan, e uma loa ona teu uma mea, faatau le fale, ave le tupe ma la latou aulotu, ae pule i le ola. Ae ina ua faaali mai e Linda, vaai lou atalii lena i le falemai. Ia, ua uma foi ona tauina i fomai le igoa e faaigoaina ai lou atalii, faatasi ai ma lou faaiu, ia, lena ua faaiu ai. Ia ona sue loa lea e le toeaina. O tama la ia sa galulue i le teuina o mea, ua fesoasoani loa ia Larry i le sueina ia ona ua matua le toeaina, e leai foi sona malamalama tele i mea tau tekonolosi. A o le mafuaaga la ua ou faamatalaina ai, o le toeaina na faaletonu ona manatu ina ua tuanai ia le aso na mavae ai, ma le tanuina ifo i le eleele o le soifua o lona faletua ua loa ona la mafuta. Na i ai lea o mafaufauga, o le taeao e sosoo ai o le a valaau ai le kamupani lea, le au packers ia. Teu uma mea, ave i le Salvation Army, faatau le fale, ia a uma, ia ona alu loa lea foi lea o lana malaga. Ia ae ina ua maua le tala fiafia, ia, e pei o i ina lea na mafua ai ona ou talatalanoa atu i le amataga. O le a se mea sa faaletonu i a tatou tapenaga i le vaiaso ua mavae? E i ai lava le malamalama o le Atua e toe tapena lelei ai ma faaosofia ai lagona, e leai. E tatau lava ona agai pea, tuliloa pea, ma tulituliaupu pea le ufi a le tamaitai o Sina ina ia maua manuia o le Atua. O le faaupuga la o le faaiuga o le tala, ua ola fiafia o lo o manuia ma malosi pea le alii o Larry, ua mafuta ma si ona atalii o Ot. Ua ou le manatua le faaiu, faamalulu atu, o Otto le igoa o le atalii. Ia, o le tala lena e pei e fafagu mai ia i tatou. O le a lava ni a tatou fuafuaga sa le tau i manu i le vaiaso ua mavae, ia faatasi foi ma le taeao ma le aoauli o lenei aso. Afai ua, lea ua tau excuse me, ma lalata i le faaiuga o lenei aso. Afai sa i ai sina sasi laitiiti po o se faaletonu sa i ai, ia aua le vavevave i le fai le faaiuga. Ioe. Ae ma lo tatou talitonu, o lo o soifua pea lo tatou Atua e na te faamalamalamaina mai ia ni vaega o le tatou faigamalaga ua tauau ina auaoa ai le pupula o le mafaufau ua augata ai manatu, ia ona sese loa lea o le faauuga. Talofa i lenei toeaina. Na se manu lava, ae o le tali o le fesili pe aisea lava ua teuteu umi ai e si ona toalua ua la taumavae ona o le oti i lenei tusi, 63 tausaga o tanumai i lalo o lavalava o Deborah. A lea ua teu ia mea o le a ave uma i le Salvation Army, ia ae pau ane ai le tusi. O le tusi mai ia Linda, le uo tamaitai muamua a Larry, a o aooga i le high school. E pei o i ina e tutupu mai ai nai lagona na, e toe faamanatu mai ai i tatou, e leai, e oso pea le la. Toe 10 minute ta le itula e 6. Ia, avatu la se pese lea. Ia se i tau sui ai foi la se tapuega fou o manatu pe afai sa faapena ona fai. Si ma te faafou. it turns me on just to be your man. Ain't nobody ever loved nobody the way that I love you. We're alone now. You don't know how long I want you. Lock them door and turn the lights down low. And put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. There's no hurry, don't you worry. We can take our time. Come a little closer, let's go over what I had in mind. Lock them door and turn the lights down low. And put some music on that's soft and slow. Baby, we ain't got no place to go. I hope you understand. I've been thinking about this all day long. Never felt a feeling quite as strong. I can't believe how much it turns me on just to be your man. I can't believe how much it turns me on just to be your man. Fiafiaga au faipese sui fifiloi, e molimoli atu pea auā la outou fita faafogafoga, e faanofo gofie ai foi lagona ma manatu. Tulai mai le tatou taimi toe 4 minute ma sekone ona ta lea o le itula e 6. Mafuta mai foi nisi o le atunuu e faafeiloai atu ai i le agaga faaaloalo, aemaise le mafuta mai o le faletua ia Ula Tanielu Fata, ia mai Seattle, Washington. Talofa lava, malo, malo lava le soifua manuia. Ia, alofa tele atu ia te oulua ma si uso ia Tone, ia tainane foi o le nofo a alo. Ia, a o faafogafoga mai pea Ula, ia, po o a mai si lou matua o Logo, pe afai foi o ia te oulua ia se numera, ia pe mafai ona omiomi mai, ioe, tuufesilisili pea foi lo tatou aiga mafuta i taimi ua mavae, ua leva o le o toe maua mai se tala i le lou matua. Ia pe afai e tonu ma le finagalo. O tulaga e pei ona i ai lenei vaitau. I le olioli mai o mea tetele ua maea nisi o faafiafiaga sa faasalalauina atu i lo outou paia ma lo outou mamalu ona o le vaitau lava lenei i lenei atunuu o Amerika ma ma le feagai ai ma le tau mafanafana. Ia, o le vaitau lava lenei e panuu uma i ai tulaga o mea faapea. Foi la e olioli mai nisi o faatasiga tetele i, aemaise lava i lenei itu o Kalifonia i Saute. O le aso ananafi na amataina ai polokalame o le tafesilafai i le sauniga lotu lena o le tafesilafai Family Sunday. Ia. E i nai suiga laiti o le polokalame i lenei tausaga. Ia ona ua i ai foi le manatu, ia ua fai si umi o tuu. E le o toe faanenefu le silafia e tainane foi e le o toe po malae i ai i lenei vaitau i le feagai ai pea ma le faamai. Atonu o i ina na tele ai suiga i lenei vaitau. Lea la ua amata ona toe foi ia ia le lalolagi i tulaga e pei ona masani ai, ia ua i ai foi la le manatu, ia se i i ai foi ni nai nisi suiga fou. E le gata la o lea foi polokalame ma lea festivals e pei ona amataina i le tapuaiga sauniga lotu i le aso ua mavae. Ia ae faapena foi i nisi foi o festival e pei ona masani ai i lenei vaitau o le summer. Ioe, ia o ona alu atu ai lava lea seia uma foi lenei vaitau, toe foi mai ia e sa o e tafafao, ave sina lua vaiaso e eva ai ma vacation ai, ia ona tapena mai foi lea o le malosi faafouina o le mafaufau e toe agai ai i tiute ma faiva o galuega e pei ona masani ai, ia ma agai atu ai i le tau malulu. E, o lea ua vaavaai atu e ua uma ona faataatia foi ia iloiloga ma sailiiliga o le au atamamai foi o lo o tapenaina ia ma galueaiina ia vaega, e, o lo o latou valoia ai o le aso 23 o Setema, ia, e official ai le tau malulu i lenei tausaga. Ia, e, e, e mea, o mea masani lava. Ua na ona vaavaai, fuafua, ma galueaiina, ia ma faamaumau, ia ma faailoa tulaga uma lava o le soifua o le tagata. Ia, sau ai loa la i tua ma le faaupuga foi lea, o le Atua lava na te faatino ma faataunuu. Ioe. Aua e, e moni lelei lena mea. Sau le tala o le tau, ia, e a ma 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 le aso, ae toulu ni nai timu, e po lelei lava e leai se timu. I ona fa... na ave foi lea o le faitio, a e ese le kalapepelo, o le a latou faatouluina fua le timu a le Atua, e pule lava le Atua. O nai tulaga faapena. Ona ou manatua ai lea o le faiga o le tala a le tau o nai toeaiina i ona po o le 2AP i Samoa i aso ia. A, si toeaina o Fuiono ma si toeaina igoa ia Lavea. A, alu loa le tala o le tau a tama ia, ia o timuga o le a toulu vava solo ai. A, e ese le atamamai o toeaiina e fai upu ia. A, o lona uiga, e le faapea a sau loa o le a timu, ona timu faasoloatoa lea mai sasae e tau i sisifo. A, leai e, to, e pau le timu i i, ia, va atu i se, pe fia ni maila e va ai, o la e laofie. Ia toe oo atu i le isi pito, o la foi e timu. O le uiga lena o upu a toeaiina, e ese le atamamai o toeaiina e fai upu. O le a pau nai ua mai le lagi ma le timu e toulu vava solo ai. Yeah. E le sese. Sa tatau la ona faapea mai le tala o le tau a le auvaega ia, e, e tai foliga faapena e pei o upu a le au saienitisi Samoa ia ma le au faasalalau ia a Samoa i aso ua mavae. E le maua lava nai toeaiina ia. Ua ou manatua foi ua ou talanoa i suafa o nai toeaiina ia. Toeaina ia o Fuiono, ma lana polokalame foi e na te faia le fagogo i po Aso Toonai uma. E pei o le taualuga lena o feau a tagata uma. E le tasi se aiga, e le lua, e le tasi foi se nuu pe fia. O le atunuu atoa i lena vaitau e faatalitali uma i le po o le Aso Toonai. Ta loa le 9, sau le fagogo a Fuiono. E pei o i ina, ina ua agai ane foi le ola ma ua matua ma ua faasolo agai i vaega o faafiafiaga ma feoai solo ai faapena. E pei o i ina na ou masani ai i si toeaina o Taavao, Taavao ma Alii Petelo. Ioe. O faalogologo ai i faafiafiaga a Petelo pe a fai ana leaga e ua ou le toe faaaogaina le upu lea e taua e, e le fiafia i ai le toeaina. E, ua o le, o le ma polokalame faitoalua ma taavao ma alii i le isi aso. Ia na tautala sao mai ai lava le toeaina, o ia e le fiafia e faaigoa ana faafiafiaga faapea o le faleaitu. Ou te manatua lelei ia le tala lena a taavao. Ia leaga e le faapea o ia o se aitu. O lana taleni e na te faia tala malie, e faamalie ana aga ina ia fiafia e matamata ma faafogafoga i ai. Ae ua ou manatua la ia le tulai mai foi o le alii o Taavao ma Alii Petelo Asomua, ia ma lana foi taleni. Masalo ou te le iloa se i ou fesili lelei i le toeaina. Ou te le soona faia foi la se tala ina ne i te i ua faafogafoga mai le toeaina ona. Ae pei o le isi lea tagata e pei o Taavao ma Alii, o Fuiono. Manatua foi fagogo a Fuiono i aso ia, e tele, e tai pei lava o taavao, e le tasi e le lua, e tolu i le fa ituaiga leo eseese e kalagoa ai le toeaina. Ioe, aemaise lava la se i fai la se fagogo a Fuiono i le leitio i na aso, a i ai ni taulaitu fafine, ni taulaitu e faapea mai le fagogo o ni taulaitu ua loo matutua. Ia ma ni taulaitu tamaloloa. O le atamai o le toeaina e faaloomatua ma faatoeaina lona siufofoga. Ia a talavou tele foi la le teine ae se i faatalavou mai la le leo o le toeaina, e pei o i ina na naunau ai tagata uma e tatau lava ona moe i le po o le Aso Toonai ua faalogologo i le leitio i le fagogo a Fuiono. E pei o le atoaga lena o mea uma o le vaiaso, po o le a lava le lelei o mea uma mai le Aso Gafua e tau i le Aso Faraile ma le ao atoa o le Aso Toonai, e misi loa le fagogo, ia, e ta te faalogo ai i faamatalaga, sole, misi foi ia, ioe, misi foi ia ita sole le fagogo anapo. Ia ona tau mai lea, mo ta faamasinoina ma malamalama atu i lagona ia o talanoa mai isi tagata na misi ia te ia le fagogo. E leai e le o atoatoa lelei lona fiafia i le faaiuga o ana feau o le vaiaso. Ioe. Lea la foi la ua tulai mai le alii o Taavao ma Alii. E leai o le laina lava lena. Ae e se i fesili pea ia Taavao, pe o le tulaga lea ua ia faatino ai ana faafiafiaga o le fesuisuiai o lona leo, pe sa ia maua mai ma aoaoina mai ia Fuiono. Leaga e mamao tele atu i tua le taimi o Fuiono ma... Ioe, ae o tulaga la faapena e pei ua mafua foi ona taua le isi toeaina, ona o lenei vaitau ma le tala o le tau e auina mai pea e le gata foi i inei i lenei atunuu, ia o tatou atunuu foi Samoa ma so o se itu. 2022 e matautia e lapataiga o le tau vevela o lo o i ai. Manatua e masalo o le faaiuga o le masina lea na tea atu nei na ou aveina atu ai foi ia le heat wave amata atu ai i le ogatotonu o Amerika. E lavea ai foi i nei. E pei o lena vaitau ina ua aveina atu le tala lena, ia e moi lava o lo o lavea i nei ae e le o malosi tele. Lea na ou taua ai, e pau lava le sitete o lo o i totonu o le map a le au vaai tau ia e le o, o la e below average o Washington e lea e i ai Seattle ma Tacoma ma lea e alaala ai le tamaitai lea o Ula Tanielu. Ae sau loa i lalo i isi sitete la i lalo i tau mai lava i California i Saute faasolo atu ai tau le East Coast, o le matuai tetele lava o lapataiga ia e i ai. A faalogologo atu foi la i lapataiga i le atu Europa ia, aua o le vaitau foi lenei o le tau mafanafana o Europa, o lo o i ai foi lapataiga o le tau vevela i lenei tausaga. Ia, o lo o i ai le taumatematega a nisi, fua i fuainumera o le mafuie lena na lavea ai Toga i le faaiuga o le vaiaso. e pei ona mafua ai ona siisii galu o le gataifale ma afaina ai Cook Island o le atu Samoa e i nai nuu e pei e latalata, ia, e tele lava nuu e latalata i le sami, ae pei e le o nuu uma foi. Ae i Amerika Samoa lava ia e pei o i nai fatu mafuti lea na faasau ai ata ma maua ai. Ia, a o Upolu la, ia, o i ina i le atu Aleipata i afioaga na o Lalomanu. O le tulaga la e pei ua vaai atu i ai, o lea faatoa tau amata ona talai polosa, ua amata foi ona tafafao ia tagata o le itulagi eseese ma lea itulagi o atunuu eseese. Tau mafanafana i Europa ae tainane foi o lenei itu o le lalolagi e i ai Amerika e tafafao ai, ave vacation a tagata. Ia, o lea la ua tapenapena foi beach fales a lo tatou atunuu, aemaise o nofoaga na e taeele ma tafafao ma relax ma fai ai ia nofo ia camps a nisi o turisi i le tatou atunuu. A o lea ua toe faaleagaina e nai galu ia. Ia, ae a ta faitau atu foi la i suesuega a kama ia i nei, ia, o la foi ua o latou sikakiina ia le mafuaaga o le vevela, agai i ai a latou suesuega, ae tainane foi o le galua ma le siisii o le gataifale, ia, ma e ta te le talitonu tele i suesuega ia. Ia a tau la le latalata ifo o Jupiter i le la, lakalaka mai le la i le tatou lalolagi ma i ai ma nai faalialia na e sau ai, e ta te le fia talanoa i ia mea. Ae ao lava ona vaai pea i ai ma le totoa, ia e fua i mea o lo o tutupu i lenei taimi. A o lea ua 9 minute e tea ai nei le itula e 6. Ia, faafetai Ula, o lo o manuia si tinā matua. Ia, ae pe a maua la se numera e se i faafeiloai ai si lou matua, ia ua manaia tele, faafetai. Le alii o Isaia Leala, ae faapea foi le fetalaiga ia Asiata, o Laau, susuga ia Mano, Moana o lo o faatasi mai, ia ma Ripano i Lalio, talofa lava, malo le soifua. Le pese lenei mo outou. O le taimi le mamu O le aso pei o galu Fafati mai Ma mou malie atu Le olaga sa tau papalu Le fale o tau patupatu Leai se letise Na o muli fanu Nei le iloa o ni mata Palapala i aso uma lava Si o tama Galue na o ia lava Le pau fagota ma le mata Se tau ia mo se sili apa Mo so upili Na nei o u faasala O oulua o matou matua O le mea alofa mai i le Atua O lua galuega lenei ua fua Ua le mafai lou ola fia tautua. Si o tina he leleaga le ia tonga ma le papa O se lolo faala i aso uma lava I fagusea o ni. faitauaga, faigata o le olaga, le fanau ia tou malamalama. E fafaga au i le mama, e so se mea taumafa, a o mai e te faamafanafana. Ae afai ae o leaga o loo tua ma le lapalapa, e lua upu ia aua ne i uusafa. O oulua o matou matua, o le mea alofa mai i le Atua. O lua galuega lenei ua fua, ua le mafai lou ola fia tautua. E olaga e faigata o nai o tatou tuaa, a le lagona o se faalogotiga. E timuia laina o tino e maosi'osia, ni popo e selau ae na o se tala. Talimata pe se mauga, e uma e ua pogisa, tau pulapula o ni sulu au lama. E tangi ai o le agaga, toe manatu nai tua, le manuia ne i e meleaina. Oulua o matou matua, o le mea alofa mai i le Atua. O lua galuega lenei ua fua, ua le mafai lou ola fia tautua. O oulua o matou matua, o le mea alofa mai i le Atua. O lua galuega lenei ua fua, ua le mafai lou ola fia tautua. E pei lava ona molimoli atu pea ia faafiafiaga a faipese sui fefiloi, aua le faanofogofieina o finagalo ina ia maua le fiafia. Ia, ma le faamoemoe la, e feagai lelei lava ma nai mataupu foi na talatalanoa atu ai i le amataga. O lea foi la ua tatou maua i lenei pese na outou faafofoga mai ai, e pei ua toe faaemo la tatou vaai ma lou finagalo ma lo matou manatu e le alii pese lea na se i mavae atu nei, i le soifuaga na soifua mai ai aiga o le atunuu i taimi o mavae, o feau masani o le aso ma lea aso ma lea aso. E le faigofie le amataina, e leai ni tagata maumea i le atunuu i na aso. Aia se i vagana le au afakasi sa faia la outou pisinisi, ia ona i ai lea o ni manatu o tagata o lo o maua ai le tui ma le sipuni ma le naifi. Ia, o le olaga lava lena e pei ona outou faafofoga mai i ai, lea na toe faaemo atu e sia foi tama pese o lo tatou atunuu. E ui lava ina tau faalogologo atu po o le a le maninoga o isi upu i lafoga o le faaleoina o upu. A o le auga lena o le pese i le taumafai e faalogologo manino i ai. O le soifuaga na amata mai ai o tatou tagata i taimi ua mavae. E le se soifuaga ma se ola faigofie. Ae e matautia le agalelei o le Atua i o tatou tagata i taimi na. Ioe. E moni lava e le faigofie, ae sa ola fiafia. Sa ola fiafia e ola saoloto. E leai ni mea e faamalumalu mai e ono faapopoleina ai lagona ma manatu. O le vaivai lava o le tagata ia, o le a tele ai le avega mamafa i tauamo i lona patua. Ia, ae faafetai foi i nei fa atu pese, e toe foi i tua o lagona ma manatu, se i vaai lava e amata mai lava i le taimi o pepe meamea, lagona o le fatu pese lea. O le a le vaega o lagona ma manatu na aumai e le fatu pese e taua ai le soifuaga a o pepe? E fafaga i le mama. Mo tupulaga, e moi au matua faiaiga faifanau, ae pei e foliga mai e i ai lava nisi e tuufesili, o le a lena mea o le mama? O lau mama faaipoipo, e fafaga oe i le mama faaipoipo a lou tina? Ia, e leai. O le mama meaai a lou tina. Ioe. O aso talaitiiti itaita ia, e fai lelei lava le tunu fai, e mama ai matou tamaiti. Ae le, e le o lo matou tina la. Ioe. O le tina o le tamā o lou tina. A o le loomatua, a ka vaai i ai ae aka i ngā aso, e tau leai ni nifo. O le malie ia. Po o fea la ka ke kokolo ai, ka kolokolo au. Sau! Ia ka kolokolo mai ia. E mau ai le lima tusi le mama a. A o le lelei ia, e pei e sila le lima o loo matua. Na ona eu mai lava o la i luga e faasolosolo i le vai. Na ona eu mai lava o ka faamaga ia e salo mai faapeni. E matautia, e le o se tui ma se sipuni, e le o se naifi iila foi le selesele ai. E leai. E fai laufala, fai laufala lava le loomatua i le taeao. Vela mai loa le tunu fai e mama ai tamaiti. Na o le tunu fai lava. A o nei aso, ulugalii laiti, e le i ai muamua ia le tamā ma le tinā, o a ngā mea fa, o mea ai, o fagu mea ai a tamaiti. Mo'i lelei. E ese le malolosi ai o augatupulaga Samoa i na ona po. Malo Puava, faafetai i le faatasi mai faapea foi ia tamaitai ia Nora, le Uii, Susuga ia Tali, ia faafetai, faafetai i lo outou faafeiloai mai. Ia o le Susuga ia Utu, talofa lava, malo le soifua ia te outou uma lava. O tulaga la na e matagofie ai le pese lea, o galuega o le atinaega o aiga, o le tai ma le uta, aemaise o i o le lotoifale, tiute fai o le tamatane. Ne taua ai le vaega lena o le salimata. Ia e ao mai popo faaputu, ia tele ma ia lava. Ia e fuafua e le aumatutua, a ua lava loa, ia ona agai loa lea i ai, e oa le popo, tae, sali, ona ave loa lea fua i le faleoloa. E ave lava faapena e le faavelaina, e le taoina. Ioe. Lena la e mafua ai ona faapena le igoa o le salimata. O le popo o la e sali, e ave e fua o la e mata. Faitalia ai le faleoloa latou ia le faatauoloa, ia ona tao le popo ma ave i le apia. O aso o le lelei o le popo. I ai le fale suauu o le tatou atunuu. Ae malie la le mea gagau ai le fale suauu. Ia ua faaaliali foi i ai uiga paaaao o nisi o le aufaipopo. Ou te manatua o le a ou le taua suafa, o le a ou le taua afioaga. Ia, o le aufaipisinisi la ia o lea e lau uma i ai popo a le nuu. A avatu ni au ato salimata pe 20, ia a tele lava se tupe e maua ai, $9. Ae alu se fia masina o faaputu le popo. Oa, ia, ona sali loa lea. Ae a aumai la e fua i le faleoloa o ia, o tupe na e maua. Ia po o le ova laitiiti foi ma le $10. Ia ae e tau faigasolo uma le aiga e amo le ato popo o le faiga o le salimata i le faleoloa. Ia na avatu loa lea, ave e le fale e le faipisinisi lea i lana ogaumu taupopo. Ia ona faavela loa lea. E i ai taima, tama faigaluega. A oo la ina ua vela, ia ona fafao loa lea o le popo i taga tusitolu ia sa maua i aso ia. O lea la o le a ou tauina atu le mafuaaga na gau ai le falepopo. E tele lava nisi auala, a o le isi lea auala, le isi lea mafuaaga e tasi o le a ou faaemo atua. Na alu atu loa lea pe tolu ia loli a le faipisinisi lea. Tutumu uta o loli i Tagapopo. Ina o atu loa lea o loli e tolu. Na na taunuu atu lava, ua gaogao mai le fua, le ituaiga fua foi lea e alu atoa i ai ma le loli i luga. Ia, ua uma lava ona faamau lelei le mamafa o pe fia tane o le loli. Ia, aveese la ma le fuainumera atoa o le popo lea, ia ona taoto mai lava lea o le, o le tali o le toesega lena i le mamafa o le loli ma, ma pauna uma ia na fua ai le loli ma le popo. O le tali la e totoe ai, ia, o le aofaiga lena o pauna o le o taga popo ia na i luga o le loli. O le faiga la a le aufaipisinisi ia, e faipaaga ma le aualii ia i i i le falepopo. Na ona uma ona fua o le loli lea, ia taamilo atu i le isi itu e agai i le mea e sasaa ai le uta. Ia ona faapea lava lea o nisi o tagata o lo o i ai, ma nisi o le aufaigaluega, o la ua alu le loli lea e sasaa lana uta. Ae le iloa, e uma toe taamilo mai i le isi itu, ona toe sau loa lea toe tu foi i le kiu lea, e agai e fua. E tasi le loli, ae pe faatolu pe faafa ona fua le loli lava lea e tasi ma le uta lava lea e tasi. Ioe, i na aso. Ae le faatasi foi la. E uma ia pe faatolu na na fua popo i lenei masina, oo atu i le isi masina, pe faalua pe faatolu. Ia a la foi e faapena mai le pisinisi a le isi nuu. Ioe, tulaga la na. E tasi le loli, ae pe faatolu pe faafa ona fua le loli lea e tasi. Ioe. Ai kia a tamasese o le matua matautia e maua tikeri o tatou tagata i mea o le gaoiina o le tupe. Ia e pei lava o le upu foi lea, e leai lava se mea e faia i le pogisa e le liaina i le malamalama. O le mea na i ai, na maua. Ioe. ona falepuipui lea o le tama faigaluega lea i i i le fale suauu popo, a ua keke'i le afioaga i le kalalia o le mu o le ogaumu kaupopo a le faipisinisi lea. E le mamao ese ma lo matou nuu i aso ia. Ioe. Na amata ona mu mai i le fale taupopo, sosoo mai ai ma lavea atu ai ma ia o aso ia o maua Toyota Stout foi lea Sapani ia pick up e fai fale, fale tapoleni foi lea. Ia ua aafia atu ai ma le fale tapoleni o le truck lena, sosolo mai ai ma le mu. Sau ma le savili, avatu ai e le savili ia nai vaega o le fale tapoleni lea e le i, ia agai i le isi fale, ua fiu e kauki nei mu o le fale o le aiga lea. O mea lava e sau i le vete, e toe oo lava i le vete. E le sese ia upu. Ia, o tulaga la na e pei ua toe mafaufau i ai, ia ona o le pese matagofie lea na o tatou faalogologo nei. O suifuaga, soifuaga lea o Samoa na sau ai ona po ua mavae. Faigofie nei aso. E moi ua faigofie, a ua i ai ma le ui. Aisea? Ua taugata oloa papalagi. Ua faigata foi ona toe maua le malosi lea sa maua e o tatou tagata e atiae ma galueaiina ai galuega masani aua le tausiga o aiga. Ailoga o i ai se, o toe i ai se aiga i lo tatou atunuu e aai ane ua tea le 10 ua tai ta le 11. Aua o le taimi lava lena o le breakfast a Samoa. Se i vagana ai le aumatutua e tapena po lava sa latou taumafataga, ia ma nai tamaiti laiti o le aiga. A o le lautelega o le aiga, taimi na e vela ai saka. A vave lava gaoioiga a le au tautua o le aiga, ua aai e le i ta le 10. A o le taimi lena o le malu taeao o le Samoa. Ioe. E pei e toe tau tomanatu i ai i lena vaitau. A o aso nei, ia ua tau mamafa lava tama i le falaoa. Ioe, o le polesi, o le saimini, ia, faasolo atu ai la. E fai mai e oi i le pologa e taugata, tele mea fai tupe. A o mea na o lo o tali ai le sua a o tatou tagata i Samoa i le taimi lenei. Mea sa masani ai le soifuaga ma le ola. Maea le tatou pese lea, ia, o nisi foi o a tatou faaaliga e fia auina atu. faatonuga matagofie o le fetalaiga ia Tolumaanave Misi Lukisoa. Ia ma nisi foi o ana faatuga e pei ona molimoli atu aua la outou fita faafogafoga. Mafuta mai Julie Lupus Cannon Wiki Lifi, faapea foi Puava Alfosio. A feiloai foi ma faatalofa atu i le Afioga i le Taitaifono Iona Laloulu. Malo le soifua. Galulue foi i lenei aso, malo le tauatai. Ia, ma puatu ia i maota, fai se malologa. Auauna atu pea ma tautua atu lau falualesi o le siufofoga i le taeao fou. Ia, aua lava foi le faanofogofieina o taimi manava, ia seia oo i itula e tofa mamoe ai. O le alii pulenuu mai le aai o Seattle i Washington, le susuga ia Jerry Faalogoú Saofetalai Vaega, malo, faafetai le faatasi mai Jerry. Mafuta mai foi Losa, malo, faafetai. Toe 25 minute ona ta lea o le itula e 7. O le faasologa o le taamilosaga o le IRP7 i lenei tausaga, tausaga faalelakapi 2022 a 2021 2023. O le faamoemoega o le IRP e faaiuina mai laueleele ma laufanua o Kalifonia i Saute le taamilosaga o lenei tausaga faalelakapi 21 22. O le a faatinoina la i le malae lena o le Dignity Health Sport Park i le aai o Carson ia le taaloga lea, le last leg lea o le IRP Sevens i lenei tausaga. Ua tapena la i ai ia le asosi lakapi foi a lenei atunuu ia ma le 2022 LA Sevens e faatinoina ma faataunuuina ai i le 27 o Aukuso o le aso Faraile, aso Toonai lea, ma le aso 28 o Aukuso o le aso Sa lea e feagai ai ma finals. O lona uiga e lua aso o le taamilosaga i le vae mulimuli lea o le taamilosaga o le IRP Sevens i lenei tausaga faalelakapi. O i latou la o lo o tuuvalaau mai po o fea e maua ai tickets, ia, o le a auina atu muamua le tau o le ticket e lua aso, ia, e tapena mai i ai ia fuafuaga foi o le general seating e $38 per ticket. E tasi lau pepa e te ulufale ai, ia, e $38 i luga i nofoaga na o le general seating. O le upper reserved e $43 le tau o le ticket. Ia ma le lower reserve i autafa o le malae, ia e $83 ia i le ticket mo aso ia e lua. O le uiga o le tala, e lua aso, e tofu lava le aso ia ma lona ticket. O lona uiga e le mafai ona e alu o e te maimoa ma e tapuai i le ticket na e faatauina i le Aso Toonai, e le talia i le tulaga lena. E tatau lava ona ia e faatauina se isi ticket e te ulufale ai i totonu o le Dignity Health Sports Park i le Aso Sa. O le numera la e te faafesootaiina e maua ai nisi faamatalaga, ia, mo le vaega e faatauina ai ticket. O valaau ane i le telefoni 310 9486, 310 321 9486. O le telefoni lena e te valaau ane i ai, ia, mo nisi faamatalaga mo tau o tickets, ia, ma nisi lava foi vaega o le taaloga o lo o e fia malamalama i ai. Toe faafofoga mai, o le numera o le telefoni 310 321 9486. Ia, po o le latou email address o le amcagle@aegrugby.com for more information. Ia, e te fia malamalama atili ai. toe faafofoga mai o le telefoni 310 321 9486. O le imeli amcagle@aegrugby.com. Ia, o tulaga la na mo le sailia i ai o tulaga tonu e maua ai tickets. O le tele lava o e pei o le tausaga ua mavae ma nisi tausaga i tua atu, ia e faatau ai i tai i luma o le faitotoa ia tickets e ulufale ai e maimoa i taaloga. Ia, o le faamoemoe lava foi lea, o lo o tapenapena foi i ai ia tulaga uma e pei ona amata mai ai i tausaga ua mavae, ia ma le manatu laualuga lava o le fia fesoasoani i tama taaalo o lo tatou atunuu, ona o lo o matou mafuta ma nisi foi o tamalii o le atunuu sa o latou tautuaina lo tatou atunuu e ala i lana aulakapi e mitamita ai so o se Samoa i taimi foi o lo latou talavou ma le malolosi. O e faanoanoa le loto pe a faalogologo i mau a nai alii i le le lelei o ni taui po o tupe maua a tama taaalo ona tatou lavaau taimi ua mavae. E ootia le loto pe a faalogologo i ai. Ioe. Aua a faalogologo atu i le anoanoai o tupe a le Iuni Lakapi, e le laitiiti. Ia ae ua na o ni nai monoi mea lava e pauu mai le laoai, laoai tupe a i latou foi o lo o faatautaia le Iuni Lakapi ma feaveaia au taaalo a lo tatou atunuu. Pau ia o nai faamanuiaga a alo ma fanau o le atunuu o lo o tuu i lo latou ola, o ave fua, o ame pasa a lo tatou atunuu i malae tetele o le lalolagi, aua le sailiga o se ai lelei e tauleleia ai le igoa o le atunuu. Ioe, o le mafuaaga lena, ia, o lo matou tutū malolosi faatasi ai ma nai ia foi tamalii o le atunuu sa asaina le ogasami lea, sa o latou savalia le alafua lea, aua le tauleleia o le manu Samoa o le au e laualuga i manatu o so o se Samoa i tulimanu eseese o le lalolagi. Ia na latou mafaufau ane le se i tapena se tupe, momoli sao lava i aao o tama taaalo, laki atu ai ma le pulega a le au, i latou o lo o manager ina le au, ia faatasi ai ma coach. Aua e i ai le manatu e lelei foi totogi o le aualii matutua na. Ia a o nai tama ia i luga o le malae, e moi lava ua totogi i nei aso, ae le mafai ona faatusatusaina i totogi o le lakapi a nai a isi atunuu e tai tutusa ma tatou. E le taitai fetagogai ma totogi o le au afiki. Ioe. Atonu e tau faapena foi le au a Toga ia. Te le malamalama i. Ae o le mau lea, o la latou tala lea. E faanoanoa le loto e a pe a faalogologo i ai. Le tala a se tasi o sui sa i ai i le au lea taitoafitu. Fai mai a maua ni nai a latou tupe, e matuai mau lelei i le uu. E monomono malie i le taga o le ofuvae, vaeane le faafofoga mai. Ia na oo loa lea i le taimi e momoe ai, e pulou le iaafu faapea o la e moe, A la ua talatala ai le tupe i le taimi lena. E, na, e faalogologo ma le faanoanoa o le loto i tala a nai uso. Leaga e a o ese ma le atunuu, e taifia masina o feoai, o atu i lea atunuu, o ane i lea atunuu, o i lea atunuu. Ia, a o la e nonofo mai lava nai taitoalua ma nai fanau tapuai, aemaise foi o aiga o nuu. Taufai tatalo uma, atonu o le manuia lena. Ae a tuu ane loa la i taui, e leai o lo o tele lava le faamanuiaga a i latou o lo o saofafai i laulau o le Iuni Lakapi. Leaga e le o mafai lava ona tali le fesili a le a se tasi foi o le social media Niu Sila, ia na fesiligia ai le Peresetene ma le Taitaifono o le Iuni Lakapi a Samoa. E le o se tala e fatu fua lena tala. O lea lava e fai ma auina, ma emoemo ane i luga o le Facebook. Fesili atu le palagi po o fea o i ai tupe o le tsunami. Ia, leai se mea. Faasegagui sokalakala. E oo i tupe a le Manu Samoa. Faapena la le fuafuaga foi i lenei tausaga. O lo o matou faaoloolomaau i le atunuu ona o si a matou bingo raffle. Ia, o le a se tupe matou te mauaina pe a totoe mai i nisi o fuafuaga aua le faamoemoe lea. Ia, e tai pei lava o le taimi muamua, na tuu lelei ai le tupe a le sui latou ia i totonu o le teutusi, ia ona valaau lea o le suafa. Amata mai lava i le manager o le au, seia tau lava i tama taaalo o le au. Faamoemoe lena. Ia, ua i ai fesuiaiga o aso o le seiina o la matou meka. Ia, atonu o le a faalauiloa atu i se taimi, ona ua i ai foi faalavelave ma tulaga ua panuu faafuasei mai, ia, ua maua ai le fuafuaga ma le tauataiga ua taoto mai ai, o le a tuutuu mai i luma aso e seiina ai ia la matou faamoemoe lea. O nisi o tulaga e pei ona i ai i le taumafai pea e fia tautua pea i lo tatou atunuu e tai pei ona o matou talimalo ai foi ma o matou faataliina le tatou au taitoafitu i tausaga ua mavae. Na i ai le manatu e faaauau pea i le tausaga lenei. Ae peitai ane, ua le ogatasi le futia ma le umele, ona ua fao malo nisi foi i le fia taumafai. Ua mafua ai ona ae se tofa o se manatu i inei. Tausi le filemu. Lagona le faanoanoa i ia tulaga, ona e safa'i lava o le a feiloai faatamalii e pei o le tulaga o le fetausia'i o le va nonofo o lo tatou atunuu. Ia ua fiu lava taumafaiga, maua se fesootaiga ina ia fesilafa'i i luma o nuu. Aumai a matou, faalele le tofa ma ia soalaupule. Ia ae peitai ane, ua pei ua avea lava lo matou naunau ma le taumafai atu, ua tutupu ai nisi tala ua fafatu ma tusitusilima mai i lenei vaega. O se itu sili lea ona faanoanoa. Aua a manatu foi i ai, ia, o lo o ua faaeleelea ai foi ma le aufaigaluega paia a le Atua i Avea lava lo latou naunau, ia ua maua ai se manatu fou i lenei itu. E le faataumatatao foi lo matou naunau i lo latou naunau, auā e maua ai le maumau. O le mafuaaga lena o le fetuutuunai o muniao i lenei itu. Ia, e mu'a foi le vao, e le taitai fetautoega'i ia mafaufauga foi ma manatu maualuluga tulaga o aoaoga i le la itu, e atamamai, o lo o i ai le aufai tikeri ma le aufai tofa ma le aufai uta, ae peitai ane, ai o le manatu lea. Ua toloalalo mai ai lo latou silasila ma le tagatagai mai i la matou taumafai. Ia, ae o le a le mate ai pea le fia taumafai auā le auga o aute o lo matou naunau. Faatinoina pea ma faataunuuina pea lo matou faamoemoe. Atonu o le a maua lava se laolao e molimoli ai. Taimi ua mavae, ia atonu o lo o faalialia mai foi i lenei tausaga le tofa ma le moe foi a le iuni lakapi o le tatou atunuu, o lo o aumaia ai le latou malelega malosi ua aoai mai ai le paia o Samoa i inei. Faamalulu atu a outou faafofoga mai i lenei faasalalauga ma lenei faamatalaga, e le aoaia mai e le Iuni Lakapi Samoa Community a Amerika. Pau lava le tulaga e au mai ai la outou pule ma la outou aoai, o le manager, o le coach ma laoutou ma le au taaalo a le tatou atunuu. A o le paia o Samoa o lo o i inei, aemaise lenei itu, e le au mai la outou pule ia i matou. Tou te le faatonuina le paia o le atunuu i inei. Ioe. Afai la e logosaia la outou poloaiga malosi ua aumai, o tupe uma e maua i inei e avatu i Samoa, e le faapena lo matou naunau. Leaga e alofa ma faapelepele i soifua o tama fanau o lo o tuu i le ola aua le tautuaina o le aulakapi a le atunuu. Le a se tupe o le a matou maua i la matou taumafaiga o le a alo atu nei i ai, e momoli sao i aao o le management o le au o le a taunuu mai ma tama taaalo o le atunuu o le a tauina le taua o taaloga ma mafaufauga e faatino ai le vae mulimuli o le IRB Sevens i 2122. Ia, o lo o tapena le faamoemoe ina ia aua ne i avea le felautoa'i o le community i Samoa i inei ona o nisi foi o faamatalaga ua fafatu ma tusi mai ai le lima i lenei itu, o le a le avea lea ma mea e vaemanua ai le taumafai a le tatou au. Aua o manumanuga na, o popolega na i le loto, e le avea lo matou naunau ma mea e tapatautalia ai le pologa ma le tigaina a tama fanau o le atunuu o lo o fita e tautua le atunuu i lana manu Samoa. O le mafuaaga lena o lo matou talia ai o le musumusuga a le Agaga Paia o le Atua i o matou loto, foi i le mea pogisa e mafaufau atili, aumai le tali ia i matou, faaseetuagalu. O le a matou tapuaia le alofaiva o auauna totofi a le Atua o leoleo mamoe aua le lafu mamoe. Peitai ane, tautala ma le migao e ui ina i ai faanoanoaga, ona e foliga ma ua taape le lafu mamoe i le tulaga lea. Ia e le sii la ma, e le, matou te le sii se tā. Tapena la se taeao muamua pe afai e tefa le tauala i ina, se i matou atu. Tatou laulua fesilafai faatupu faatamalii o le atunuu. Aumai avatu, faasoa le tofa ma le moe ina ia lelei ma tasi le tapuaiga a le atunuu i Amerika nei, aua le alofaiva o tama fanau o Samoa i se iuga lelei o le taamilosaga i lenei tausaga. Faamoemoe lena. Atonu o se taimi ona o matou saili avanoa lea i o. Ia, ae afai lava e leai, a o le mea sili ona o matou faafetai ai, ua o matou usitaia le musumusuga a le Agaga o le Atua na aumai i o matou loto, ina ia o matou faaseetuagalu. Lafo i ina uso. Ia, o le a sa outou taumafaiga? Ia o tatou lava lea. O le a matou tui atu le molipapaga ina ia manuia a outou taumafaiga o lo o fai. Se tasi foi o faalapotopotoga o lo o matou galulue, sa o matou fufui faatasi o matou lima i totonu o le tanoa vaeane le faafofogaaga Samoa, o aao lava ia na faalataina i matou. O se tamalii e faanoanoa i ai e leaga e savea tuvaelua, vaeane le faafofogaaga Samoa. E le fologofie le oona uiga o lea tamalii. Masalo ana soifua mai ma aoaoina i se soifuaga faatamalii, masalo e tamalii ona uiga. Ia ua le o lea. Ia, talosia ia ia aua, aua o le misa e fai i Toga, e logo Samoa. E talosia ia ia aua ne i oo tala i le afioaga e ona le suafa lea. Ae se i tilotilo mai i ai i le tauaveina o lenei tagata o le suafa taua o le afioaga. O ia lea o lo o faavevesia le community a matou i Samoa, i Amerika nei. Ia masalo ta te le aiaina galuega mamana a le Atua Silisili Ese, ae ua vaeane le faafofogaaga Samoa o lou gutu ma le afi, o mafaufauga o lenei tagata ma lona loto, ua na o ia e silafia mea uma ma iloa fai mea uma. O le laulaufaiva foi o lo o tuu i ai, ua muliga foi le laulaufaiva o le loomatua i le titi tātā. E talaole, e faitala faatupu, e vevesi ai le nofo lelei o tagata. Ia, o le faamoemoega lena. O le a i se laolao la o i luma pe a tatala mai so matou avanoa e ia foi uso. Ia, ona soalaupule lea. Fili foga mafua le tofa, e tainane foi ina ia faalelefulu le faautautaga faale-Faleupolu. E nofo lelei ai le community e Samoa. Tua atu o lena i le taamilosaga o le Taitoafitu. Ae mo le community e Samoa i le talafatai o LA, ia e tainane foi o California i Saute nei. O lo o lomaloma le faigamalo a le faimalaga mai a taitai, nisi foi o taitai o le tatou faigamalo. Taunuu mai i laueleele o LA nei i le aso 4 o Aokuso. Ia, ona feagai lea ma le faalapotopotoga a lea foi tamalii e pei ona tautalagia. O le aso 7 la, i ai le faamoemoe, o le a osia ai se faigalotu, se tapuaiga i le Atua a le community. O le a taumafai e logo puialii ai le paia o auauna totofi a le Atua ma Ekalesia, ia, mo lea faigalotu tuufaatasi. E tatou te faafetaia ai le Atua. E le gata ua taunuu manuia le faigamalaga i o tatou laueleele nei, ia ae tainane foi o le fita o le ala na tauasaina mai e i latou ua avea ma taitai o lo tatou atunuu ma ua tulai mai i le foe o le Faigamalo ma le Paeaiga 17 a le, a le Malo Tutoatasi o Samoa. Le faigalotu la lena, ia o le a logoina atu i se taimi o muamua, ia le nofoaga e faatino ai, ia a o le faamoemoe a atoa loa tapenaga aua le alo o le atunuu, ia e momoli laau i Fogaa e ala i le tapuaiga fai faatasi lea e tapuai faatasi ai ma le aumalaga mai lo tatou atunuu o taitai o lo tatou faigamalo. Ia o le a le mapu pea ona o matou logologo puialiiina lo outou paia ma lo outou mamalu. Aso 7 o le masina o Aokuso, o le aso sa lea, ia o le a fai ai le tapuaiga fai faatasi a le community Ekalesia eseese, o le a logologo puialiiina pea taitai o, le, o Ekalesia taitasi, ia ma outou Ekalesia, ina ia o tatou faatasi i le aso pe a tefa i ai le tauala i outou finagalo, tatou te ave faatasi ma sii faatasi le taulaga ma le viiga o le Atua, ina ua tau manu le faamoemoe o taitai o lo tatou atunuu e ala i le faatautaiga o le faigamalo i lenei vaitau. Ia e tainane foi, ua faaolatia mai fanua o Alii nei la latou faigamalaga ma le faaoo pea i luga o le ea ma ala faigata o lo o uia. Ia o nisi vaega e faalautele ai a matou logologo puialii, o le a outou fofoga lava i ai i se taimi o muamua. O le nisi foi o alo o le atunuu ni ua agaigai foi i luma la latou taumafai e ala i galuega i lenei atunuu, ua o latou galulue faatasi ai ma le company insurance ua taua o le First Financial Security. O le latou main product o le IUL, Index Universal Life. Ioe, o le igoa lena o le company insure lea o le First Financial Security. O aoga o lea vaega mo le soifua, o le tele lava o company insurance o lo o i ai, e le aoga mo le na totogi ana tupe. E te maliu loa, ia, ona laki ai lea o lou faletua ma le nofo a alo, aua le faamoemoe lena. A o le vaega lea o le First Financial Security, e mafai ona e faaui mai ai se vaegatupe e te finagalo ai, ia, mai lau tupe na totogi. Ia, o le uiga lena o le upu o le living benefits, e mafai ona e toe loan mai ai. Ma le faamoemoe, e le mafai ona toe totogiina, po o le sao lea? Ia, e le mafai ona e toe totogiina, pe fia afe lava le tupe e te toe e te loanina mai, ia, e le mafai ona e toe loan ai. Ae pau lava le agaga e tatalo atu ai i le tatou atunuu, once e e e prove ai lau test i le kamupani lea, faamaoni i feagaiga e osia. Ina ne i e tago atu loan mai se 100,000, ona e le toe agai loa lea i ai. Ia, o le latou cash value e mafai ona faaaoga mo faalavelave faafuasei. O le a lava le tulaga e oo faafuasei ai ma poia faamanuiofaga ia le tulaga o le soifua, ia, o le aoga lena o le cash value lea a le kamupani lea. Fai ai foi ona insure i latou e maua i ni mai tumau o le tino, e pei o le toto maualuga, o le cancer, kanesa, ia, ma le suka, ia, ma nisi lava gasegase faigata faapena o lo o numera tasi ai pea o tatou tagata. Ia, ma o nisi la faamatalaga e te fia malamalama atili pea i ai. Ona valaau ane lea o le fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua i le telefoni 971 303 4732. Toe faafofoga mai, valaau ane le fetalaiga ia Mataafa Ratami Fatilua i le telefoni 971 303 4732. O le a maua pea avanoa o lenei auaunaga, ia, e valaauina ai le fetalaiga ia Mataafa ia, mo nisi foi o faatalatalanoaga ina ia manino lelei lo tatou atunuu, leaga e o lo o i ai lava le leo ma le manatu na o tatou tagata, ua fiu foi i mea a Samoa, e alualu lava pakalū, e alualu lava gau. Ia, ae o le mafuaaga lena o le naunau pea o le Afioga i le Faatonu o lenei auaunaga e se i aumai pea le si tamalii lea, ia e le gata o tou te silafia lelei mai ai ona foliga i pepe e aulelei tele le toeaina, ioe, ma lona siufofoga matagofie, a ia maua le maninoga o le auaunaga a le First Financial Security. Ia, le telefoni lena e valaau ane ai i le susuga ia Ratami Fatilua. O lea ua 6 minute tea ai nei le itula e 7, ia, e ta atu le pese lea ma o lo outou fita faafogafoga mai. Samoa ia taofi mau lo tasa o lotoga Na masoe ia tatua ane i ngā loiola Le sailiga o lou tutoatasi e le i faigofie Ua taoa oe Faleseu ae sa oi mao malie. Tali i langi sou malo na valo ia e nā fanua Na mafua ai ona faavae Samoa i le Atua. O au faiga masani e le alofa ma le faaaloalo. O Samoa i se olaga saoloto faakerisiano. Ae talofa ua le ogatasi le futi ma le umele. O uso vale na mafua ina see faaeteete ulufale sesee. Talu ai ua ofi mai nei faiga faakominisi. E leai se alofa na o tupe ma faiga pisinisi. Ua sogi faavae na fausia e o tatua. Ua tofafa i malae ma lanu mau mai tiasa. Le ala lea o lou apaapa i ou paia. Tumua e Mapule Aiga ma latou tama. Alamaia ua matangi tauaina lausa. Oi aue Tamusue Samoa i toe poloma. Samoa e si ou atunuu pele i le agaga. Ia e silasila i le too ae tagai i le ata. Me i faamamato i fofoga ae fai ma vaaiga. Tele atunuu o le lalolagi ua pule ai Saina. A sala uta ia tonu tai ae o lou. A fiafiaga au peso e filoi ma tagofie e whanofangofie ai foi finagalo ma lagona o lenei aso. Faafetai atu ai i nisi foi o le atunuu o lo o i outou finagalo faamafanafana mai. E le faigofie leaga o tatou o tagata. Ae ala ona faigata, pe a tulei malosi i tatou e o tatou lagona faatagata. Ma ua o tatou le amanaia ai le galuega a le Agaga Paia i o tatou loto. O le mafuaaga foi lena o lo matou pulea o matou loto. E leai se agaga e faataumatatao ona e alolofa i la tatou au. O le mea moni lava, a tulei lava le apolo a le tagata ia e faga e, o lagona na faaletagata. Ae mulimuli ane, toe toamalie i sina laolao lava, ona lagona lea o le faaletonu ma le faatamala. O le mafuaaga lena o le fetuutuunai o muniao ma ua maua ai la matou tasi. Ioe. Fuafuaga la e pei ona faanatinati ai ia la matou taumafaiga foi. Ia, ona e le gata la o le lakapia ia e tasi le aso, uma i le tausaga atoa. A o le mafutaga la ma le faigamalo a le tatou atunuu, e leai e faifai pea. Mea foi la lena e alofa ai nai uso ia, aua e toai taunuu mai le faigamalaga, amata ona feiloai ma le siufofoga o le taeao fou ma le community ua matou faatasi i nei, faatasi ai ma le FAST Supporter Group i le aso 7, aso Gafua, aso Lua. O le aso 7 o le faiga o le tapuaiga ma le faigalotu faatasi ma le Malo, ia, ma le community. Aua e i ai se manatu o le a logo puialii foi le paia o Ekalesia, o le a mafai ona au i ai le logo. Ia, feiloai lea ma i le aso Gafua ma fai foi tulaga masani o feiloaiga ma le aso Lua, aso Lulu. Tasi lava le tamalii o lo tatou atunuu i Utah o lo o le a toai taunuu i ai le faigamalaga a taitai o lo tatou atunuu, ua na o le susuga i le alii Peresetene ia Pasi susuga ia Pasi Toma. Ia, ona mafuta ai lea ma le FAST Supporter Group ia ma nisi foi o le community Samoa i Utah i lalo o le vaavaaiga ma le taitaiga a le susuga ia Pasi Toma, ia ona malaga ai lea i Alaska i le aso e sosoo ai. Ia a maea la le feiloaiga foi ma le community Samoa foi i Alaska, ia ona toe taliu mai lea i le aso Faraile, ia aua le toe taliu atu i lo tatou atunuu i le aso Toonai. Ia, o le a tapena foi i ai ia po taumavae ma taitai foi o le tatou atunuu, ia e lenei itu. Ioe, e peiseai o le tulaga maualuga lava lena i o matou manatu, e le aoga ai le faataumatatao ma fefulituaai le community Samoa i inei, ia ona o lea tulaga na o le tasi le aso o le tausaga e aoga ai. A o le vaai lautele ma le vaai mamao, ia ona o le feagaiga ma le faigaaiga ma le faigamalo o tulai mai, ia o taimi uma o le tausaga. Ia, e pei o nai vaega na ua toe manatua i lenei taimi, ia ona o le agaga fia molimoli atu ia i uo ma paaga masani a lenei auaunaga Taomi, ia o le uso aua ia le faapopoleina le vaega. E leai e malo lava ia musumusuga a le agaga o le Atua e toamalie ai lagona. O le a foi se naunau, ae a tupu le maumau, ia ona le aoga atoa lea o se taumafaiga. Leaga e feteenai loa manatu, o se tapa tautali lena i se faamoemoe e alofa ai i le au. Ia, ae o nisi o tulaga e pei ona tapena i ai le faafeiloaiga o le au taaalo ma le taunuu mai, ia ua fafano o matou lima ma lea vaega. tuu atu ia i lea tamalii ma ona lagona faapito, ia, e agai ia ma siana vaega o lo o i ai, ia, aua ou te le iloa lava i lenei tamalii po ua ia tautuina se ava, se i alu la e fai le ava pe faapei. Ioe, po o ai foi la alu e kaekae mai e faatino ai ona lagona ma ona manatu. Ia, o le tulaga na, faafeiloai ia John Sagato aemaise foi Faga Filoa, ia, ma toe faatalofa atu Tomi i lenei vaega o le aso. O lea ua 17 minute tea ai nei le itula e 7, pei ona ou tilotilo atu lau Afioga i le Faatonu i le faatasi mai o le tuafafine ia Papaloloa i le taimi ua mavae, ia faapea e moni, ia e faatalofa atu ai i le agaga faaaloalo. Paloa, malo le soifua manuia. Ia, ma i latou uma foi ua Julu Niuafolau, o Mei Maria Taupo, ia, o Lani Fletton Anae, malo lava, ia, faapea foi la ia si tagata lea o lo tatou atunuu Samoa lea ua igoa palagi mai ia Facebook user. Malo Facebook user. Se ese a outou. Ioe. Malo faafetai, Tafea Lemi, talofa lava. Ia, o lea foi lava e mafuta mai Manu Moana Sooalo. Faafetai, faafetai tele lava. Ia, aemaise foi le afioga ia Tuiomanu Tivoli. Faafetai Tuiomanu, a lailoa lava e tau fofola ia vaega. Ia, ae o le agaga fiafia o lena e maualuga le aoina o le masina i lou soifua. E faapea foi ona faafeiloai atu ia Fata le Fua Fata. O, ia, faapea foi le afioga i le Peresetene, ia, o le FAST Supporter Group Utah, ia le susuga ia Pasi Toma. Ia, ma nisi lava foi o le atunuu o mafuta mai, o le susuga ia Glady, ia Lucky, Tupu Muliau, talofa lava Tupu. Ia, malo lava, faafetai le faatasi mai. O vaega na e pei e o manatua ai le kamupani insure lea, e pei ona ou taua i le taimi ua mavae. E faapena uiga isi vaega o tatou tagata. E faifai lava se mea, e maua mai loa sana mea aoga i se mea, ke ia ua le toe aliali i o i le mea na i ai. Ioe. O tulaga la na e pei la o se company insure lea, ma le latou main product na o le IUL, o le Index Universal Life. Ne i te i foi ua faataga mai le loan, ia ona fai loa lea o sau loan maoae lava e le fetaui ma au tupe ia na lafo i o. O lea faatoa amata lau lafoga faatoa $100 ae alu atu aitalafu i le $100,000. Ia, e na ona faufautua atu faapena. O ia tou te masani i lena soifua. Ae tatou amio lelei o lea o le a uma foi lenei tausaga. I te i foi lava ua toe kope ane nisi mea faaletonu, ia toe sau foi le faamai ia tatou. Ae o tulaga na tatou te galulue faatasi i ai. Mulumulu aufoe, avatu sa matou tala, a logosaia, viia le Alii. A o le faiva lava lena, tuutuu atu i outou finagalo a fetaui, ia o le mea sili lea ona taua. Faatalofa atu ia Anne Stewart, faapea foi Pila Ioana Osi Cray, Kalala Tagaloa, Leleiga Leota, Malia Tunai, ia, ioe, o lea, malo, o a mai le tau ia outou i San Diego, Facebook user, ia, ioe. Masalo e te silafia ia si a matou uo lena i ina i San Diego, Alapati ai nuu a Facebook user. Oi. Ia, 21 minute te ai nei le itula e 7, avatu foi se isi a tatou pese lea. Ia, ua foi lenei vaega o le tatou mafutaga. Maleifua mai ai le taeao fou mo lenei foi aso manaia. Tatou patipati asula le alofa o le Atua na faia. Ua fuga laau tausagi manulele o ola mai le tagata ua vese. Momoli le faafetai i le tapaau silisili ese. Manatu ua tatou afua faatasi o lenei aso manuia. Lau Afioga i le Ao o le Malo, tainane lau susuga i le Palemia, le mamalu o le Kapeneta a le atunuu aemaise o tagata lautele. Alofa mo oe o lo'u atunuu faapelepele. E le faagaloina feoi o le Atua, o lo o talotaloa manuia aua taua. E ui ina ou nofo i atunuu ese ae le galo oe lau pele. O alofa na, o alofa nei ia le tea ese. E le galo afia i siona ma ona i o tatou uso i Sasae. Tutuila ma Manua o te talitonu o lo o manuia mea uma. E ui lava ina pulea e meleke nai o ulua laufanua, a o le Samoa enaena lava e tasi taua. O fetu e lima o le fua Samoa o le faailoga lea o le alofa. Ana le seanoa lena, penei o lo'o mo mea le poloma. O le mauoa po o le mativa, Samoa e tasi lava lou aiga. O le matai le Atua o ia na te faatautaia. E le faagaloina feoi o le Atua, o lo o talotaloa manuia aua taua. E ui ina ou nofo i atunuu ese ae le galo oe lau pele. O alofa na, o alofa nei ia le tea ese. O alofa na, o alofa nei ia le tea ese. O alofa na, o alofa nei ia le tea ese. Ioe. O a tulaga e fevesiai ai, alu i luga, alu i lalo, ia le va nonofo ai o tagata soifua i le olaga nei, e to'a lava i le filemu o le Atua pe afai tatou te usiusitai i ai. Ioe. E pei la ona outou faafofoga mai i le uiga o le pese lena, sa peseina atu e se tasi foi o tula i totonu o lenei auaunaga o le siufofoga o le taeao fou, le fetalaiga ia Sagala Faaeteete Manu. Ia ma le pese matagofie lena, ia sa outou faafofoga mai ai. Faatalofa atu i le faatasi mai o le Susuga ia Laupule P Tupuola o lo o maimoa mai le YouTube. E tainane foi o Julie Lupescanin o lo o maimoa mai pea. Ness Tala, tuafafine ia Tala Bailey, talofa lava sis, malo le soifua manuia i lau Afioga i le Tiakono Tamaitai. Faapea foi le susuga ia Iosefo Leiataua, malo le soifua Iosefo. Ia, e faapea foi Esera Taituape, John Sangato, malo. Ia, sorry ua leai se tala e fai atu i lau pese na e talosaga mai ai. O le mea sili, ia o lena ua uma ona faatinoina ma taina atu e le tatou inisinia. E le uma lava le ave pea o lagona i ni manatu, pei lava ona ou tautala atu i le taimi ua mavae i nisi foi o vaega o le tatou polokalame i le Aso Faraile ua mavae. E faamalulu atu, ua na o sina vaega lava na afea, ia, ona o le faigata foi o le mea o le tausiga o le va fealoaloai. Ia atonu ina ne i fesilisili ane po o aisea ua faapuupuu ai le tatou mafutaga i le aso la, le Aso Faraile lena. Ia o tulaga na. Ia, ae e aumai lava e le Atua ia taimi foi e tapena atoa ai se mea, ia ma toe foi ai ia manatu foi i se mea sa le mautu ma lelei sona faatalanoaina pe faagaoioiina. Ioe. O le mataupu la na ou talanoaina i le tausaga i le Aso Faraile ua mavae, na ou toe siia mai ai manatu o le afioga i le Tama a Aiga, afioga ia Tupua Efi, i se tasi foi o ana articles na i luga o nusipepa, ia ma le upega tafailagi foi i tausaga ua mavae. Ia na ia toe tepa ai i le soifuaga kolone sa i ai o tatou tagata i taimi ua alu. Ua uma atu la na taimi sa faatino ai ma aafia tele ai le tino o le tagata i le saolotoga taotaomia lena i le pule malosi a nisi, pei ona faatinoina ai e Niu Sila, pei o i latou lava na na mulimuli i lena taimi mo o tatou tagata. A o taumafai mai foi la o tatou tamā, augā tamā i le taimi ua mavae, e leai e le tatau ona tuufilemuina le mea lea. E faaaoga i ai lo latou malosi, mafaufau, e finau ai mo se saolotoga. Le vaitaimi o le mau. E ui lava la ina o tatou maua tala i le faaunuua ai o tamā o le atunuu, ona o le finauina lava o le saolotoga. Na i ai nisi na mafai ona toe tulau eleele o latou aao i laufanua o lo tatou atunuu. Ae talofa e i nisi, ua leai lava. O lo o lagomau nisi i nā foi atumotu o le Pasefika sa faatafea i ai. Ia. O i inā la e tatau lava ona aua ne i faataetaealugaina ai lagona o tatou tagata, aemaise o tupulaga fou i nei aso. E malie ai la i ou lagona ma ou manatu le toe lalaga ifo i luga e le afioga i le Tama a Aiga. O le tulaga lena. E peiseai ua liliuina e nai sia'u faauigaina faaleatoa, e tusa pe ua le toe faatinoina taimi o le pulega faakolone i taimi ua mavae mo tatou tagata, ae mafai lava ona o tatou kolone i o tatou lava loto ma o tatou manatu. Tai pei foi la o le suiga lea ua i ai so matou foi faamoemoe fia feiloai i le au lakapi a le tatou atunuu. Ma se i faatino le mea ua faaauau. O le mea e toe faaauau mai i se taimi sa tuua ai. Sa o matou faia muamua. Lea ua toe lagai le taaloga. Lea foi la ua i ai le manatu o le a toe faaauau. Ae peitai ane, ia ua le o lea ona ua i ai foi nisi o magavai ua tatafe faafuasei mai i le faamoemoe lava lea e tasi, tai pei ona i ai se lagona i nei. Ia ua alu alu la tafega a magavai ia. Ona i ai lea o se manatu i inei, se pei lava o le a faakolone o matou lagona e le mo le mea o le faataumatatao. E le uiga lena o le le fia toilalo. Fai pea. Aua ne i malolo i inei. O lo o faapena foi lagona o i la. Tapena tatou. Aua tatou te vaai i o i le aualii la. Ona i ai lea o lagona na, pe ua matou taotaomia i lagona faakolone e se isi paoa malosi. E ui lava ona o le titio o le loto, o le mea faaauau le mea lea. E le o se mea faatoa amata nei. E fua i nā foi uso. Na ae ai lea o se manatu faapena i tāitai o lenei foi faalapotopotoga ma le community a Samoa i inei ua matou mafuta, matou galulue. Ioe. Faasaoloto mai o matou lagona ma o matou manatu i le taotaomia i lagona faakolone ia. Ioe. Ia lea la ua ta manava atu, pei ua ta saoloto mai se mea sa taotaomia ai se olaga faakolone. Aua e moni lava o lea e pei e foliga e lelei le fealuai. A ta nofonofo loa ita a ta mafaufau atu e lagona lava le lagona faakolone. A lea la ua maua le malu o le o le agi mai o le fisaga ina ua tapiliina mai e le Agaga o le Atua i loto foi o taitai o lenei itu, ia aemaise foi o le aufaigaluega a le Atua o lo o matou galulue, tamalii foi ma faleupolu, o faletua ma tausi, o le malosi o le nuu. Ia e, o le agaga faafetai lena. A tatou tilotilo atu la i nisi mea i tua atu o le matou tamailio lea, ia ona lagona lava lea o le atuatuvale. Ua popole foi. Po o fea a tua i ai nei lagona faakolone faifaiumi. Aua e le o malolo lava. O lea foi ua maua le faamatalaga, ua i luga o le upega tafailagi, ia folafolaga foi a tagata o le la itu, tuu ai i luga ma matou ata, ma latou folafolaga a maua matou, ia vaeane lava le faafofogaaga Samoa, atonu ua outou tau i ai ma outou faitau i ai. Tulou lava o lou gutu ma le afi. E tasala o matou ulu ae tau ai le sami. Talofa e. Ua leva ona taotaomia i lagona faakolone e pulea ai e se paoa malosi ese atu. Nai lo le malosi o lona lava loto. Ua pulea e le agaga le lelei o se isi malosi ese atu i tua o ia, ona faapologaina faakolone ai lava lea o lona loto. Ia lea ua iu lava ina lalafo mai upu. E le afaina la, a o le mea e popole ai, Ia ua fia a ni au ulu o ni tagata ua faapea ona e fai? E faamatala ana faaaliali mai fofoga ma foliga o lea na faia le faamatalaga ma le tau faamata'u lea ia i matou ma nisi foi o ou uso a faasalalau. Faamata ana aliali mai ou foliga ae ou savalivali atu, ia sau ia e faatino lou agaga talofa e ua leva ona faakoloneina oe e lena lagona. Sau loa e faatino. Faamata e mafai ona e fai. Talofa e. O afea o le a tuu ai? O le a saga fai lava i fea? Ma o lou lagona toatasi na o au i le mea lea e tupu nei, e le o tapatautalia ai le taumafai ma galuega fai a ia auauna na totofi i ai e le Atua e taitaia le faigamalo. Malie ia o lagona foi o se tasi o tamalii o lo o i ai foi i le laina lenei o auaunaga faasalalau. Pei ona faatalanoaina ai o le faatonu o lenei alaleo. Ia na fesili ai le susuga ia Tuilaepa, pe lagolagoina la o le faigamalo lea ua suia nei, na sui e le Atua. Ia na tali manino mai foi lava lea tamalii e leai, na te le lagolagoina le upu lea. Leaga e o la e aumai ona ia talitonuga. E uma ane le palota, e 24 ia le FAST, ae 25 ia le HRPP. Ia na ia faaopoopoina mai lava lea o le sui foi lea o le 10%, e 26 ai le HRPP. Ae o fea a o faalogo i ai pua o ona taliga? Na iu i ina le faamasinoga o le 10%. Na aloaia ai ia le iuga o le 10%. A o le a taulagi mai lava lenei 26. Ia, e ta te alofa foi i lea tamalii. Aua a faalogologo atu, e tailo i ai pe moni. Ia e leaga e le tasi se isi e taualaga mai ai. Ioe. I uiga foi ma tulaga paaa na i ai le soifua tautua o lea foi tamalii. Na ia aapa ai i ni mea e le tatau ona oo i ai lana aapa. Na ia faaaogaina seseina ai nisi mea. Ia o tala ia. Tala ia o lo o lealea mai. Ioe. E manaia le taumafai a le tamalii. Lelei foi le taumafai a nai ona alo. E pei e alofa i ai ona ua avea foi ma tagata matua, a o lo o taotaomia lava lagona ia i se tasi pule malosi e ese mai. O lo o lagona faakolone ai pea lagona o lenei tamalii. Ioe. Aemaise la ia tulaga ia e le manaia i le faalogologo atu i folafolaga ua fai mai ia i matou. Maua ma si au faatonu o le auaunaga i i nei, o nai isi tamalii i Niu Sila i le laina foi lenei o faasalalauga. Ia ua i ai lagona na, talofa e. Ua fai si matua o tausaga o lau gaoioiga lena o le a faatino, nai lo le matua o ou tausaga na fanauina ai oe e ou matua. Ae o le matua o tausaga o lau mea lena o le a faatino, e iloa mai ai lava, leai o lena e pepe lava lau faatinoina o le mea lena. E pepe foi ma lou mafaufau. Ia o lena. A o le itu la e malie e faaoso fiata. O le itu foi lea o le tagata o lo o taulamua i nei mea uma. E a le manatu o le mafai i ai se togafiti. O uma foi i ai tala faaoloolomaau. E le auliuliualo mai lava le manatu. Talofa e. O le a saga fai lava i fea? O le umi ona faapea, o lagona o le foi toeaina, o le tele foi na o mea eleelea na ia faia e aliali i luga. O le umi lava ona faauluulumalo ma fofola mai lona lagona o loo pulea faakolone e le tiapolo. O le tele foi na o mea leaga, mea le alofa ma mea le fetaui na ia faatinoina i le taimi o ia pulea le atunuu. Ia masalo lava ai e latalata loa ina o le a uma mai uma i luga mea uma na ia faia. Ia atonu ai o le a tau loto maulalo mai. Ia e fetaui lava le lalo ifo loa ma taumafai e sao e faasaoloto mai ia mai lagona taotaomia ai ona lagona moni faaletagata. Ia ae maua loa foi ma iuga o mea leaga na ia faia. Tagata ua matua tele. Le a se aoga o ni lelei sa fai i le tuanai, ua le o toe nanamu lelei mai. Ia ae o nā lelei e pei o lo o tau aveave mai pea. O lelei sa fai foi lea e faaaliali mai ina ia faaseseina ai le vaai a le toatele o tagata. Ioe. Ia na gata loa lea o le vaai i fafo mai ma le tino mai o se galuega na fai. A o le ute atoa o le galuega, a, e leai o lea tou te tamaoaiga ai. Ioe. O le itu sili la lena ona le ona faaletonu o ia foi lagona taotaomia faakolone. E faapena uiga o le tiapolo e faapele mai ai ma faaseseina mai ai le vaai a le... O tatou ia. E tusa lava pe tatou te le i fetagofi i ai, tusa pe tatou te le i lotelote i ai ma oo i ai, ae lava a la tatou vaai e aumaia i fafo le upu, oka se manaia. 100%. Ae tatou te iloa se isi suiga pe a o tatou latalata i ai. Ma se, se, ma se isi suiga pe a o tatou pai i ai. Aemaise la, pe a mamao la tatou vaai ma le iloa, e le gata o fafo a o totonu, a o le lotoifale atoa o se mea ua o tatou maofa ai. Le matagofie, maualuluga o mea ua fai, le fai mai ua uma galuega lelei, e tautala galuega lelei. Ae a la se isi itu? O faamaoni ona fai galuega lelei. Sa aunoa ea ma ni mea faaletonu sa fai ai nei galuega lelei. E le i lualuagia ma le faatinoina o se, o se manatu faapito nei galuega lelei. Manaia la pe a aumai le tali o tulaga na. A aumai loa la ae tilotilo atu ma, ma o ni mau mautinoa, ona atoatoa loa lea o le agaga e faaupu ai, o se galuega ua sili ona lelei. Ona toe mafaufau loa lea i le upu ma le ofo i le taimi faatoa tilotilo i ai, a leai la. Ona taunuu ai loa lea o upu o lo o i le Tusi Paia, ua sili mea ua ou vaai i ai, nai lo mea na ou faalogo i ai. Ia, ae a faapea la e te pipii atu e tau i ai sina maluelue foi lea, ona manino lava lea o isi upu foi ia e faaulaula. Big money, small job. Ia pe big money, maluelue job. Ia lena, leaga e ese lava le vaai mamao atu i ai. Ese foi lau vaai ina ua e latalata i ai. Ese foi le mea e tupu ane i lou iloa ma e silafia ai i lou pai i ai. A o tulaga uma na, e mafua lava ona faigata ona i ai se suiga pe afai e le fia saoloto mai le tagata mai lagona faakolone o lo o taotaomia ai lona saolotoga. O la e faapea o le matua lelei ia, faalogo uma mai o i, matuai ofo au kama ia, tagata maualuluga o le Malo, a o lea ua ou totogia atua pasese. Taotaomia i lagona faakolone o le faafiasili ma le ola faufau. Lagona na. Po o a lakou mea la e fai age i o, e le mafai mea ia ou te faia. Leaga na o au lava le faalogo mai ai ma gauai mai ai manatu o taitai o le atunuu, le la omai. O le malaga lea e sau o le malaga a au. Lagona faakolone. Ioe. O e iloa alii pai o lou gafa e kau i ai. O au foi ou te kau i gā i le suafa lena. Lagona faakolone. Mea uma na o le fealuai ma le isi tagata. Talofa e. O le a se outou finagalo? O le a se togafiti, o le a se vaifofo e aveese ai ia lagona faakolone i nei tagata? Ia, tou va foi i se tatou pese lea, ia aua la outou faafofogaaga Samoa. Here we go. Le Malo people, o le Malo le au sululie ua ofo ai le lalolagi. I togafiti a le au polokiki tala pepelo e tau i le lagi. Tau le iloa i le faafanua ai le ula i ai se tasi. Ua toi lalo le Tulafono ae manumalo o le masani. Filifiliga faiga palota o le 21 vavao ai malo uma. Ina mai o le mumu o la numoana ua faiaina. Tuua ia le ao o le Malo i le faasusususu ia Tuilaepa. Mama o le ti o le fale fono pe la o se kia le tou aiga. I faifai pea lau amio, lau amio faifai pea. Te fiu lava oe alo alo mau, ou te maua lava oe i se aso. Tonga laua. isi aiga. Talo tou i luga o i le ao totogi lafoga. I faifai pea lau amio, lau amio faifai pea. Te fiu lava oe alo alo mau, ou te maua lava oe i se aso. Le aufailotu, ua tatalo ekalesia e tagita mai anapogi. Ae ua fai o se faigata, Satani foi ua alu i le lotu. O faifeau ua palaa ia laugaina o le upu moni. Tulai mai tautuana, aua le fefevai lou tofi. Avai le Atua, Samoa e o si au agoso nei faapea ua ou talaoso. O le tofa nai tuaa na fausia ai Tulafono. Taufua le suafa o Ieova, fia talofa i saupolo. Ua tama mai o le atunuu e le toe sausau faakevolo. I faifai pea lau amio, lau amio faifai pea. Te fiu lava oe alo alo mau, ou te maua lava oe i se aso. I faifai pea lau amio, lau amio faifai pea. Te fiu lava oe alo alo mau, ou te maua lava oe i se aso. O lea ua tulai mai le tatou taimi toe 5 minute ma sekone ona ta lea o le itula e 8. Ia e faafeiloai atu ia Mary Smith o lo o alaala ma papaaao i San Diego. Ia, e le afaina aua e le o iloa uma foi la e tatou lea vaega. Ae faafetai tele o lea ua manino atu, ia, malo lava le soifua manuia. O tatou tala mai vaifanua o lenei atunuu, e pei lava ona ou talatalanoa atu i le amataga, o le malie ia o nai news na ou tau i ai. O news o le aumatutua. Na ou otoina mai la vaega e lua, o tala o nai toeaiina mai loo matutua ua pulapula lagoto o latou soifua ma ua iu lava ina fai i lagi le folauga. Maea la ona ou faamatalaina atu le tala lena i si alii o Larry ma lona faletua ia Debra. E 10 tausaga e va ai le ulugalii, 93 ia tausaga o Larry o lo o soifua pea. A o Debra ua na maliu i le 83 ona tausaga, ia ona ua maua foi i mai o le tino. Ia, ae ina ua maliu la Debra, ua le o toe malie le olaga ia Larry. Ua i ai foi lona manatu ua matua foi lona soifua, e leai sa la fanau. O tupe uma ia sa ia i laua, o faatasi ma nisi o la aseta, ia o le a ave uma e faatau. Ia, ma le fuafuaga a Larry o tupe e maua mai ai, e fai meaalofa ai i lana, i le la ekalesia. Se le matagofie o le fuafuaga a le toeaina. E oo ia la mea tau tupe uma o lo o teu. Ia, o se mea e ofoofogia ai ina ua totogi le kamupani e aumai e pack mea a si toeaina ma ave i le Salvation Army, nisi o lavalava tuai e ave e faatau ai. Ia, e pau ane le tusi lea na ou faamatalaina. O le tusi le uo teine muamua a Larry ae le i masani ma Debra. Ia, e alu la Larry i le militeli, e na te le iloa ua mai lana uo o Linda. Ae o le maiga lena o Linda i lana tamatama, ia na iu ai ina maua ai, ma iloa ai e suesuega a fomai, o lo o maua Linda i le cancer. E le i faasaoina le ola o le tinā, ae na o lana tama. O le tusi la lea, na tusi e Linda, ae le i oti, na meli lea i le vaega foi a le militeli, ia ma iloa ai le aai la e peisa ai ia le peisa a le Malo o lo o faigaluega ai ia Larry, na ave loa lea i ai. E avatu, ua mafana le feoaiga, le feoaiga a Larry ma, ma Debra. O Debra sa galue i le falemai a le militeli i lena aai. Ona nanā mai lava lea e Debra o le tusi i lenei taimi umi o le la mafutaga. Ae ina ua maliu Debra, e o atu tama e teu mai ma pack mai ona lavalava e lau i totonu o tinipusa e ave i le Salvation Army e faatau ai, ae pau mai i lalo le tusi. O le tusi la, ina ua faitauina, na faailoa mai ai, o le uo muamua a Larry lea e aumai ai le tusi. A o se mea na maligi ai loimata o Larry, ona o le umi o nānā e lona toalua o maliu. E aunoa ma se faaali atu o se uiga ita pe faapea mai, oh, o lea ua lua toe mafuta ma lua toe fetusiai ma lau teine muamua. E leai. Ae tatala ma faitau atu le tusi, o i ina ua foai mai ai i le taimi lena se mea na faasaoina ai le ola o Larry e oo mai ai i le aso o lo o ola pea. Ina ua faailoa mai e Linda, o lea ua ou fanauina lou atalii o lo o i le, i le falemai, ia, a e maua lenei tusi, ona e saili lea i ai, o lona igoa o Ott. O Tonu ou te manatua le faaiu i se taimi, sorry ua galogalo foi mea. Ia o Otto le igoa o le atalii. Ina ua fai la le sailiiliga, ia ma ua iloa ai foi e Otto, o lo o ola pea lona tamā. O se feiloaiga fiafia, ma e oo mai i le taimi lenei, o lo o mafuta pea. O i ina lana faasaoina mai ai le ola o Larry mai lana fuafuaga na fai. A uma ona faatauina atu uma ana mea o lo o i ai, foai le tupe mo le Ekalesia, ona oti loa lea. A o lo o aumai le tala fiafia, o lo o nonofo pea Larry ma si ona atalii lea ia Linda lana uo tamaitai muamua i le fiafia e oo mai i le aso. Se le manaia. Ae o le a se i faaemo atu la tatou news ia mai Samoa, ia manu o maua le tatou taimi. Si mai le faafofoga. Talofa lava o le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma Natamua i lenei foi itula. O le aveesea o le faatuatuaga ma le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui a Samoa, o le mafuaaga tonu lava lena na ave ai e le Malo ua tulai mai nei le avanoa i se Komesina e fili mai totonu o le Matagaluega o Leoleo i le taimi nei e na te taitaia lo latou sa folau mo le isi 3 tausaga ua savalia. Saunoa le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, Faualo Lefau Harry Schuster. I le faatalanoaga faapitoa ma le Leitio Polenisia i le aso Gafua o le vaiaso nei, e moni, ua afaina le faatuatuaina o le Matagaluega, ua afua ai le faatatau a le Malo e toe tuu i ai le taitaiga i tamalii o lo o galulue i totonu o le Matagaluega i le taimi nei. Ua i ai le silafia faapitoa latou te toe faasagatonu ai ni piopio o i ai. Ia, lea la ua tulai mai le faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le manatu ma le ma le talitonuga, o lo o i ai le tomai i i e o lo o galulue i totonu o le Matagaluega, ma sa galulue mai le pito i lalo, o lea ua oo mai luga i le taitaiga. Ma lea la ua toe ave i ai le avanoa. O le avanoa lea e avatu e faasao ai le tulaga lea i mea o lo o i totonu o le Matagaluega, e tatau ona toe ona faasao ma faaleleia, ia ma tagai la i le faaleleia atili o auaunaga a le Matagaluega. Ua ave ai nei le mataitu a le Malo i le Matagaluega lea a Leoleo ma Falepuipui i le 3 tausaga ua avatu nei i ai le avanoa e toe faafoefoe ai e latou le Matagaluega ina ia toe pue mai le faatuatuaga o le atunuu. A faapea e tupu ifo a o le mea tasi o lea e i ai se tulaga e faagaulemalie le mamalu o le atunuu i le faatinoina o tiute po o tilotilo foi a le Malo, ia o le tulaga foi lea o le a oo i ai o le toe vaai foi la e sau se tagata mai fafo e taitaia le Matagaluega. I le faasalalauga o le sailiga o se Komesina o le Matagaluega, na talosaga uma ai ana sui Komesina i le avanoa, ua lata i le tausaga o talia se tu i le foe, lea ua fili mai ai nei i totonu le Komesina fou le Susuga Auapaau Logoitino Filipo. Ua afua ai le feiloaiga tele i le amataga o le vaiaso i le maota o le EFKS Hall i Sogi, na auai i ai le silia i le 600 alii ma tamaitai o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui e aloaia ai le feiloai atu i lo latou Komesina o se tasi lava o i latou. O le tausaga nei lea na faatuaituai ona o lea sa faatali le tofiga o le Komesina. O lea la ua 3 nei vaiaso talu ona filifilia e le Malo le Komesina. Lea la ua faatino ai loa la le feiloaiga lea e feiloai ai le Minisita, Minisita Lagolago ma le Komesina ma le Matagaluega atoa. O faaletonu sa i ai i totonu o le Matagaluega sa le mafai ona fofoe e leoleo, saunoa ai le Minisita ina ua fesiligia le Leitio Polenisia. O le mafuaaga lena sa fili ai le Komesina o Leoleo mai fafo atu o le Matagaluega i tausaga ua tuanai. E i ai ni faafitauli o lo o tupu i totonu o le Matagaluega, a ua le mafai e e o lo o taitaia le Matagaluega ona faasao. Lea la na aumai ai le Komesina mai fafo e fai le tulaga lea. Na faamanatu foi le Afioga i le Komesina lona auvaa i o latou faalupega, o se faaeaea mai tagata lautele, o le alii mamalu o le Malo, taulai i ai a latou auaunaga. E tatou tala toe tuliloa na mataina le savali tele a le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui i le taeao o le Aso Gafua o le vaiaso nei i le kuata i le 9, ae savali mai loa mai le ofisa agai mai i le maota o le Malo i le eleele fou mo le sisiina o le fuo o le saolotoga i Samoa i luma maota o le faletele o i ai nei ofisa o le Malo i le taulaga i Apia. O le isi lea tu ua faitau tausaga talu ona taofia, peitai, ua tonu le Komesina fou o le Matagaluega ua pale mai le Susuga Auapaau Logoitino Filipo e tatau ona toe faaauau le tausaga lenei ua atoa i ai le 60 tausaga talu ona sisi le fua a Samoa. Ua atofa ai e le Malo a le FAS le tausaga atoa Iuni 2022 ia Iuni 2023 e faia ai sasa o le sisiga fua o le tatou atunuu e aofia ai ma sisiga fua a nuu ma itumalo na amata molimauina mai i le masina o Iuni. O talomua ai itumalo ma ekalesia ae o faalapotopotoga na amata faagasolo mai ai lava o sasa uma lava na o le sisiga fua lona 60 a Samoa. O le toe tuliloaina o le sauniga faapitoa lenei i le taeao a leoleo ua molimauina ai le tutū faamalō o tagata uma ma taofia foi le feoai a taavale i le taulaga a o usu e le faailipu a leoleo le vii o le fua. Saunoa Auapaau i le taua o lenei agaifanua a leoleo ma ua tatau lava ona faaauau ai pea aemaise o le tausaga lenei ua atoa i ai le 60 tausaga o le tutoatasi o Samoa. Ua oo i leoleo le sailiga o tupe e tusa ma le $100,000 a le kamupani o le Interlink Samoa Limited. O le kamupani lea na te faataua credit telefoni a le tasi o kamupani telefoni o le tatou atunuu. O le mataupu lea na faaulu ane i le Ofisa o Leoleo i Faleata. Peitai o taua le Komesina o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui le Susuga Auapaau Logoitino Filipo i le Leitio Polenisia. O le faasea na faaulu ane i le Ofisa o Leoleo i Faleata, ae ua faasee atu i le Ofisa Suesue o Soligatulafono a o le i uma le vaiaso na tea nei. Peitai, o lo o i ai masaloga o le pule o le kamupani o se faaletonu lava mai totonu. Talu o le faatupulaia o tupe gaoia ua matauina le tupu ai i se taimi, ma o lo o faaauau pea sailiga po o suesuega i ai. O le Interlink Samoa e tufatufaina credit, ua i ai le agavaa i le maketiina o le auaunaga i cards ma direct top-up. E aofia ai le sailia, faasaini, faamasani o sub-distributor ma sootaga e faatau ai, ma na faavae mai i le tausaga e 2007, e fai ma sootaga i le va ma le kamupani Niu Sila le Oceanic Holdings International Limited ma le Facey Europe Limited. Sa fesootai atu foi i ai mo se faamatalaga. O le isi a tatou tala toe tuliloa, o le mataupu lea i Mulifanua i le va o le Afioga a Moananu Fanolua ma le Susuga Taimalelagi Naotala, le toe valaauina o le mataupu lea i le Faamasinoga Maualuga. O le mataupu lava na afua i fanua i Fuailoloo Mulifanua, e faasee ese le Afioga a Moananu ma lona aiga mai le fanua o Taimalelagi. Peitai, ua umi le taimi o falō le mataupu lenei i le Faamasinoga e aofia ai ma le tagi e afa miliona tālā le itu o Moananu faasaga i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ma le tagi e $600,000 Taimalelagi faasaga iā Moananu. O le mataupu lava lea na fautuaina ai e le Peresetene o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa le itu o Moananu ina ia faaauau muamua le mataupu lea i le Faamasinoga Maualuga. Ina ua talosaga Moananu e toe avatu le mataupu lenei i le Faamasinoga o Fanua ma Suafa i lana faamasinoga toe iloilo o Fanua ma Suafa. Peitai, o le taimi nei, e le o i ai se faamasinoga toe iloilo a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e leai foi ni ona faamasino o i ai. E tatou sailiga e oo mai nei e le i faia lava ni faamasinoga toe iloilo o le Faamasinoga o Fanua ma Suafa talu o lo o taofia le faaaogaina o le Tulafono lena e faatu ai le Faamasinoga toe iloilo a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. O mataupu toe iloilo a le Faamasinoga o Fanua ma Suafa e avane lava i le Faamasinoga Maualuga for Judicial Review. O le aso Gafua le vaiaso nei 18 o Iulai e valaau ai. Le mataupu lenei, ua umi tele ona finau mai le va o le Afioga a Moananu Fano 2 ma le Susuga a Taimalagi Naotala o Fueloloo i Mulifanua. Le siufofoga o le taeao fou mai Apia ma le faaopoopoga o lana tautua lenei aso, manuia taualumaga o totoe. O lea ua 7 minute tea i nei le itula e 6. Ia, o le sui foi o le siufofoga o le taeao fou i lo tatou taulaga ma le atunuu i Samoa, i Apia. Ia, ma le fofogaina mai o tala o mea o lo o tutupu i le tatou atunuu. Ia, e pei ona outou faafofoga mai ai, ia ma maua lelei ai ia tulaga uma o mea o lo o agai i ai ia taualumaga foi o fuafuaga a lo tatou atunuu, e le gata o nisi o vaega toe tapue ma toe faaauau, ia, a o tulaga lava foi e le o malolo lava, ia le sailia pea o le pule ma le va nonofo ai o aiga e ala i a latou measina i totonu o taualumaga o faamasinoga. O lea ua 8 minute tea i nei le itula e 8, ia, ta atu le tatou pese lea, ia, faauma atu ni tulaga o mea o tala i Vaifanua. O lo o i ai le song request o le pese mo le manao, ia, se tasi foi o le tatou. Ia, usi mai la le faafofoga. Se mea o faafatu ulu i le agaga, tatau ona avatu malamalama. Ina ne i oʻu natia ona avea foi lea ma ou leaga. Ou te avatu ai faafautuaga, ia manatua e tatou tama. E le o malie eseese lava nota. E pei e ua fetaui tonu lava fautuaga a le fatupese, ia ma tulaga ua aliali mai i lenei vaitau. Ia ma ua leva lava ona tupu lea tulaga. Ae ina ne i te i la ua aveseseina e le finagalo o se tasi. Ae ilogofia lava le tagata e tee le uluga i fatuga faapea. Atonu o ia tonu la lea o lea e faatatau i ai mafaufauga foi o le alii fatupese. A o le 24 minute tea nei le itula e 8. Ioe, o lo o taumafai atu pea le tatou polokalame i logologo puialii foi lo outou paia e le gata o mea tutupu i lo tatou atunuu, ia ae o nai tala foi o vaega o lo o tutupu i lenei atunuu e anoanoa ia ai le mau tala eseese o isi foi tala e ta te popole soona alu i ai le taimi leaga e nanamu mai lava e le ni mea moni. A o le i lau iloa po o le 90% o tala o lenei atunuu, o tala lava o mea e aafia ai le laau malosi. Ioe, ia, o le gaoi, o osofai o faleoloa. O se tasi o gaoiga na ou maua nei lava i le Sun News. A o le faalavelave la, e le o taua mai se atunuu, aua e a tapena tama i inei e gaoi se mea, e le faataga faia. O le gaoiga la o le ATM machine i le isi faleoloa. Ia manatua foi la tama na e pipii agai le wall o le fale. O totonu e uka mai ai ia tupe e faaaoga e le masini e tatala mai totonu lea. Ae gaoi lava e tama sese avatu le ua pato foi lea. Tu ai ma le truck. Fai makilatila e le i faia pogisa e. E ui lava o le po na faatino ai. Ia ae i le toatele o le maketi le mea lena na faatino ai le gaoiaga lea. Ia, alu atu lava ua pato tui i lalo le maua ma le masini. Ia, loa uma ai loa, tuu i luga o le truck. Na faatu le iina o le ua pato, ae sosola loa i le truck. Ia, matua mea sese lava, mea strong lava tama gaoi ia i inei. Ioe. Ae a o fetaufaoai ai pea ia le mai ma le magalo ona o tulaga faaletonu o taitaiga a Joe Biden. O lea e alalaga isi ailoga e toe atoa se tausaga o totoe o Biden i le fale paepae. A o le mea ua mautinoa, e toe tamoe le alii o John Donald Trump i le faiga palota o le sailiga o se Pelesitene o lenei atunuu i le tausaga e 2024. A e le i leva tele nei lava o le taumafaiga foi i le palota ia Novema o sui kovana, aua e pei o isi na mea o lo o feoai ai lava Vaega Faaupufai, fai campaign a latou sui i sitete eseese, i cities taitasi, ia o lo o feoai ai. E pei e na i ai se vaitaimi na tau ataata mai ai i tapenaga a le Republican, o la ua toe amata ona toe sosoo faatasi ia le former president o lenei atunuu ma lana vice sa i ai, si ali'i lena o Mike Pence. Ae peitai ane la, o le endorse-iga o le latou kovana i Arizona, ia e pei e le o lagolagoina tele e Mike Pence ia le tagata o lo o manao i ai Donald Trump. Ia ua atagia mai foi la i ina, ia ua see ese foi la Mike Pence ma manatu taumatemate o le toatele o vaega o lo o follow up pea i polokiki a lenei atunuu. Ma ua tulai mai ai se fesili faapenei, o ai le tagata o le a avea ma running mate a Donald Trump mo le 2024. A tuulai se isi faamatalaga o le running mate o le vice president. Ia ma ua atagia mai lava la i le mea lea ua kelesi ai nei ia Donald Trump ma Mike Pence i le taumafaiga o se latou kovana i Arizona. Ia ua atagia mai lava ua le mafai ona tike. Ia, o upu faapolokiki na a lenei atunuu, ua le mafai ona fiti e Mike Pence le pusa o le vice president i le taimi o le palota tele a le atunuu nei i le 2024. Ae e fai mai isi, ua tatau i le Republican ona aumai se tamaitai e fai ma, ia tai pei foi o le mea lea na ua tulai mai ai nei le Democratic Party, ua avea le, o se tamaitai muamua lenei o lenei atunuu ua tulai mai i le tofi o le Vice President. Ia le tamaitai le le o ai foi o Kamala. Ia, e pei ua faapena foi la lagona o le Republican. Ma e o loo numera maualuga la pasene o le o se tasi o tamaitai e faapea le faamatalaina e tala o loo e o loo muliauloa pea i le taumateina o finauga a pati o lenei atunuu. E faapea e oo mai lava i le taimi nei o loo tumau pea le faatuatuaina ma le faamaoni e Peresetene Trump o lenei tamaitai. Ma e o loo atagia foi le matau o loo ave pea le faaaloalo ma le faatuatua o lenei tamaitai ia Donald Trump. O ia o se o ia o le o le a le tofi o le sui o Amerika i le fono a Malo aufaatasi i le taimi muamua. O le matua matautia o le tulai mai o lenei tamaitai e avea ma ambasa Amerika i le United Nation. O le matuai puluafi o le alu o le fafine lenei. O lona suafa o le tamaitai a Nikki Haley, Nick Haley. Ia, o le upu la faapolokiki a lenei atunuu. She's the number one candidate who kicks the box a lot for a running mate mo Donald Trump i le 2024. Ou te talitonuina ia le mafina lenei. O le e tele ina palaai e finau a ambasa isi atunuu i totonu o le United Nation pe afai tauaofiaga a le United Nation i manatu o le fafine lenei. E le alo, e alu sao lava. A outou manatua le taimi na feupuai ai Donald Trump ma le puupuu foi lea a North Korea. Ia, e faitioina uma e le lalolagi ia le faatusaina e Donald Trump o le puupuu lea o i igoa eseese na faaigoaina ai e Donald Trump. Ia, ae ese foi lava le liliuga e Nick Haley o le mea e sefe mai ai lana president. Pei o tulaga na o lo o taumulimuli pea i ai le au mulimuli polokiki a lenei atunuu. Ua latou mautinoa ai o le tamaitai lea sa avea ma she's a former ambassador o le United States i totonu o le fono a le United Nation. Ia, o le suafa lena o le tamaitai o Nick Haley. Ia, ma le faaupuga la lena, e fiti le tigipusa. Ioe, atonu e o le a manaia foi se faamatalaga auiliili tele o lea mea, o le tick the box. Ia, o lena la ua i ai le talitonuga o le tamaitai la o Nick Haley, ua ia tikiina ia tigipusa e tele i lagona ma manatu o le Republican, o ia lea o le running mate a Donald Trump ua tatau ai mo le palota o le 2024. Ia, ae i le itu la lea e pei ona valoia e nisi, ua le ua le tatau ona toe seei ia, ia e pei ona ona faaigoaina e le Palemia Peretania ua faamavae o le Peresetene a Amerika o se Peresetene e moe i le uili. Ia, e pei o faaupuga na ua tele ina fulitua ai le toatele o tagata sa palota ia Joe Biden i le palota na se i mavae atu nei. E pei ua fai mai ua maasiasi ai, ua mamā ai i le faamaina ma le faalumaina o Amerika e lenei tagata faavalevalea o Joe Biden. Ia se i tatou tulimatai ia pea po o a fuafuaga o le lumanai ia i le taufaoga foi a taitai o lenei atunuu. O le isi a tatou tala i Vaifanua, o se mea e maofa ai tagata o lenei atunuu ina ua faalauiloa mai e le fomai e faapea o le fomai o fomai i lenei atunuu, ia le susuga ia Doctor Andrew Fauci, o le a faamavae pe litaea ia i le vaitaimi tonu lava e uma ai le paeaiga a Joe Biden. Ia ona faapea lea o manatu o nisi, aisea e te faatali umi ai i lena te, ua lima tatau ona e faamavae ona o lo o talapelo lava. O le manatu o nisi o lo o talapelo lava lenei fomai i uiga o le faamai Koviti-19. E faamavae atu la ia, ia, ia Andrew Fauci, ae mapuna mai se tautinoga e, e, e le talitonu gofie i le lalolagi. O le tagata o se tasi o lo o faaigoaina o le bilionea numera tasi i le lalolagi atoa, le susuga ia Bill Gates. O lea ua faamauina i le vaiaso na se i mavae atu nei i le aso Faraile lana tautinoga, o le a mafai ona drop off mai le lisi o tagata maumea, bilionea maumea i luga o le paneta, ona ua uma ona la ioina faatasi ma lona toalua muamua, le tamaitai ia Melinda, o le a ofoina le 20, 20 piliona e tufatufaina mo tagata i le lalolagi. Ia, e le o mailoa pe faafefea ona faatino lea fuafuaga, ae pei o lagona na o le alii. E faapea mai o le wealth ma le, ma le tupe o lo o laualuga ai Bill Gates i le faatulagana o bilionea a le lalolagi e tusa ma le 102 piliona tala ana faaputugatupe o lo o i ai i lenei taimi. A alu ese mai la le 20 piliona mo le faamoemoe lea ua la sainia ai ma lona ex-wife ia la la maliega lea o le a aveese mai le 20 piliona ae tufatufaina i tagata, ia ona le toe taua loa lea ma le toe i ai le lisi o le suafa o le alii o Bill Gates i le lisi o tagata bilionea i le paneta lenei o le lalolagi. E tele se tupua o lo o taumate e tagata. Faamavae ia Doctor Fauci, aua o le kegi lava lea. O le vaega lava lenei na laumanuia mai o latou igoa i le amataga. E faapea ia masaloga sa i ai, o i latou ia na faatupuina le vailusi o le Koviti-19. Ia, a o le mea la e ofo ai, aisea lava e saga saoloto ai nei tagata? Aisea lava e le matuai tapena ai ma faaloloto se suesuega o ia mea pe moni? Ia, atonu e le mafai ona tupu, leaga e le se mea faigata i tagata nei, ia, ia mea e loto i ai, ina ia aua lava ne i aliali se mea o a latou tupua o lo o nanatia. Ia lea la e taumatemate ma ave foi i ai ia manatu ma ua fai foi i ai tala ma mafaufauga o tagata atamamai, o le a faamavae Dr. Fauci mai i lona tulaga o ia o le fomai numera tasi o lenei atunuu. Ia, a o lea o le a faamavae mai foi Bill Gates ma le lisi o tagata bilionea i le lalolagi atoa pe a fetaui ia le la fuafuaga lea ua fai e tufatufa atu ala mea mo e matitiva. Ia, o se tupua e faigata ona mate, ae o le a tatou talia pea le lumanai, ia po o a ni mea e tutupu mai, ia po o ni mea foi o le a le tutupu. O le isi tala e faaiu atu ai tatou tala i lenei atunuu, o lo o tumau pea ona le malolo le atunuu lenei o Mexico i le lauina mai o fualaau faasaina i totonu o Amerika. O le taeao o le Aso Sa na taofia ai e le US Custom and Border Protection ia se taavale na masalomia o lo o i le kiu o le laina taavale e apply ai ni visa e ulufale mai i totonu o lenei atunuu. Ia, ona suesueina loa lea, ma maua ai i totonu i ina ni uka meaai e 100 pauna o pailate e aumai ai apa kofe o Coffee Mate Creamers, ia ma taga falaumata o lo o i ai faatasi i totonu ma le ituaiga drugs lena e na o Mexico ma le atunuu o Saina o lo o gaosia ai, o ituaiga vailaau pito i sili lea ona faigata o mea o drugs ua taua o le fentanyl. E faapea le faamatalaga o le fentanyl e malosi faaluaina le malosi nai lo le meth ma le heroin. E le faigata ona vave ona oo le oti i le tagata pe a ia tagofia ia le fentanyl ae le mamā lelei ma sao lona togafitiga, lona faatinoina. Lea la ua maua i lalo i le border, ia, ae le i ulufale mai ma tulau eleele mai i laufanua o Amerika. Ua taofia ai nei la se alii e 50 tausaga, ia, ma se alii e 43 tausaga, ia, i ina i Otay Mesa Port, ia, e le vaega lena o le Entry Border Protection i San Diego. Ia, o, e le malolo lelei ia nai malu ia o le Malo o lenei atunuu i le vaavaaiina lea o le tuaoi. Manatua foi le tuaoi lenei, na matuai mautū lelei le pa na fai ai. Na ala foi na umi le pa lena na oo mai lava i le taimi mulimuli o Trump, 4 tausaga e le i uma, ona e toeitiiti lava atoa le tausaga ma le afa o tauamo ni tupe e fai ai. Ia, ae na uma loa le tausaga o Donald Trump, tulai mai Joe Biden, le uma loa ona fai le pa o le border. Ia, o tulaga na o tala foi o mea na tutupu i lenei atunuu, ia, o lea ua aliali mai, ia e na o Mexico lava ma le atunuu o Saina o lo o latou gaosia le ituaiga drug lea e matautia lona malosi, ia ua taua o le fentanyl. Ia o le a toe maua atu foi se isi faaopoopoga o tatou tala o vaifanua o lenei atunuu, ia i se taimi o muamua. Ua toe 27 minute ona ta lea o le itula e 9, ia avatu foi sa tatou pese lea aua la outou faafofogaaga. Maulupe o le soaga o fetu o lona suafa sa falele i fisaga o Samoa na. Ua fo'i nei ma le ulive mata le tumutumu o lo'u agaga le fuifui vine o la'u rosa fua matala. E ma euleke risopoto le fuafuaina o auala loloto ua liu a le vai o Sina i lou loto. Fetuʻea o la'u paaga e sili tasi oe i lo'u agaga ia tanumia su'usese i o alofaga. O te ioe ma ou amene ia te oe fetu la'u pele. E sili lou tau i penina matai mane tele. Tailo ia rasi o le manoga ma Susana i Sarona pe faatusa tusaina o lou alofa. La'u pele ea i lou loto maʻimau pe ana ia i se poto na te fasino mai o auala o le sami loloto. Ae seʻi uta mai moina le fepulefi mai o penina fetu e la'u mama aulo pule o ia ita. Ua leitioa o Solomona mana upu fatupu alofa i le lili ma ona foga pei o le rosa. Ua faapena o'u mo'omo'oga si a'u fanau i le saolotoga fetu ea fasino pea i le faola. O te ioe ma ou amene ia te oe fetu la'u pele. E sili lou tau i penina matai mane e tele. Tailo ia rasi o le manoga ma Susana Sarona pe faatusa tusaina o lou alofa. Pe faatusa tusaina o lou alofa. Ia, siufoga matagofie o Richard Park. Ia, ma le faafiafiaga e pei ona molimoli atu aua la outou fita faafogafoga. Nomeneta malo fou, talofa lava malo, faafetai tele lava i le faatasi mai. Ia, e le gata i lea, o nisi foi o le atunuu o le maua outou suafa o Salote, Tavita, ia, o lea foi lava e mafuta mai ia tala. Faafetai tele lava i le lagolago mai pea i lenei auaunaga. Ia, Valelia, o le uso ia John, o Sii, malo, faafetai tele lava. Ia, po masalo e faigaluega a John. Ia, ae manuia lenei po i galuega o lo o feagai ai. Ia o lagona na, leaga a taumate i ai ua mataga tele lava se tagata ua matua ae tautaumia umi i lagona ia. E tele lava manatu fou i lenei taimi ua faaaogaina e faauigaina ai se soifua ua faapea, ua le aumalasia i lagona soona fai, ua le mafai ona faaaoga tatau le meaalofa a le Atua e tapena ai le loto ina ia fua ifo, fua ae ni manatu fou e viia ai Lona Atua. Talofa e, ua taotaomia lava ona lagona ma manatu e faakolone e le alii o le lalolagi. Ia, a faigata loa la ona o tatou saili fofo, ona tatou iloa loa lea, e le, e le o tatou la le faalavelave, e le o tatou e mafua ai. O lo o i ai foi le taumatega o e o lo o latalata i ai, o lo o latou fai aumea faatasi. Ia, ae afai lava ua le au lagona e le tagata ia ua tatau ona tapena se mea fou mo lona soifua, e leai la e fiu lava e lue, e fiu lava e eueu. Ioe, e pau la le ituaiga eu e eu ai o le matuai sosoa lava i se laau. Ia ona lagona lea aua e afai e eueu atu lava e le ano mai, o lona uiga o la e numb le tino, pe popo, pe kikiki atu foi la. E pau la le tulaga lena o le matuai tuu ai au se mea malosi ma se mea malo. Atonu e pei e tau lagona ifo ai ma tei mai, ah, sole, e leai la o lea ua leva ona taumafai mai si vaega lea, matuai ou le lagona lava se mea. John Sangato a Mavae o Uaga by Methodist Group. Ia, o tulaga na, e pei lava ona taumafai atu o ni galuega sa faapea o lo o tauleleia ai. E lava lava lau mea e tasi e taomia uma ai ni galuega lelei. E lava lava si au mea paulua e tasi e, ioe, ua iloga e i ai lava upu e faapupula ai mea faapea. O le lagomate lava e tasi e maumau ai le suauu atoa. Ia, o le tagata foi e pei e faapena, masalo ua numb le loto, numb le mafaufau. Ia, a manao la le tagata alofa la e aumai se i toe aumai i le lalolagi o lo o i ai tagata soifua ma ola, ia o le vaai lava la o se mea malo e matuai ta ai. Ioe. O le ta foi lea ou te le o fai atu nei e ta ia oti. Ta e faatei foi lea, ia, pe na te fia liga ai la le mea lea ua pai atu, pe afai ua fiu e eueu atu, popo atu, ia, kuikui atu. Afai lava la e le au liuliualo mai lava, ia o se tulaga la faapena ua tatau ona faatei ai. Ae faatei, faatei teuteu foi lea, ne i te i ua faatei atu ae uma moi ai le pulalifulu. Ioe. Malo Helen, soifua manuia ia te oe le tuafafine, ia tainane foi o si toeaina ia Alo, a Ulugaono. Ia, e i ai le manatu o lo o manuia oulua. Alofa tele atu, faafetai. Stevie Mase, talofa lava Stevie. Ioe, o tulaga na. O Ou te faafetaia foi e au le faigamalo i lenei taimi. Ua le o toe kea lava pe popole i ai. O lea lava e fa ana fana au atu pea. A ua seesee malie lava la latou faatautaiga. E le o toe popole pe ano i ai. A o le mea foi la e ofo ai, o le leva na tautau mai o i si au lava lea faafilosofia vaivai lava na o au. E tapu'e mai ou lagona na i le upu foi lea, aua e te faitauina fua o le moa ae le i fofoaina. Talitonuga lena faa-Samoa o le lele loa o le matuamoa sa i luga o ona fua, ia, o atu tamaiti 1, 2, 3, 4, ia a lagona mai la, shh, aua le faitaua, aua le faitaua fua o le moa e le fofoa ai. E le sese foi talitonuga a le atunuu i lena mea. Ma o lau lena aua le vave faapisaina se mea. Seiloga ua mautinoa, ona fuli loa lea e laga le aulapa uta ae sua le aulapa tai. Ioe. Ia, a o le mea la lea e le i taitai lava tupu se mea a ua alalaga mai. Le faapea mai, e 7 sui o le HRPP ua mautinoa o le a savali ese. Ia ua a la? O fea o i ai? Fea o i ai? O le mea lena e leaga ai le mea o le aioso. O isi foi la na lagona o lo o taotaomia faakolone. O le kolone mo le mea o le faagaeetia sese, mitamitavale i mea e le moni ma le tonu. O tulaga la na. Ua tautau nei la ia le faamavae o ai, a o lea ua le tino ma le taunuu. O le a la le mea ua tupu? Atonu lava i se taimi ona tino mai lea. A o le kopekope lau faapena, ia e le manaia. E ta onoonosa'i ma, ioe, onoonosa'i ma faatalitali se i mautinoa ma ona pisa loa lea. E lea la ua, e a, ua tago atu e a, e masesee le mea o le ma, aua le vavevave tatou. Tuu pea seia mautinoa. Le foi la ua mavae malie atu lava ia le mea lea e faapea ua uma ona fai le tusi, ua saini ai faipule o le HRPP, e le toe talia ai le latou taitai ona o a ma a ma a ma a. Aua le vavevave. Ioe. Lagona faakolone na e faaseseina ai tatou i le mea o le kolone aioso. Ioe. E lelei lava la le ai oso atu o la e lelei le mea la e ai. A o le ai oso atu la lea ai le mea e faagamu faaletonu foi lea, o le mea la lea e tupu. O le maasiasi ai mo le mea o le taloso. Talu ai la, ina ua mau i le loto le agaga faakolone. Taumafai suisui malie le mea lena o le aioso. Faufautua atu ai ia i tatou ia e teletelevave tele mo le mea o le ai ma oso. Aua e ai loa ma oso ae te i ua toe ai ma le solomuli faafuasei ia, ona le aoga loa lea. O le tulaga lena e tau faaiuiu atu ai faapena le tatou polokalame saafi o le faioa i lenei afiafi, ina ia faasaolotoina i tatou mai lagona na, ua le o toe faakoloneina ma faapologaina lo tatou atunuu i nisi malo tetele ma nisi atunuu saua sa faapena ona fai o tatou tagata i taimi ua mavae. Ae mafai ona o tatou faalauteleina manatu na i o tatou lava lagona e kolone i a o tatou manatu, taotaomia i a o tatou lagona i le fefe. I se vaai la le taotaomia o manatu o le au vaega, e tiga lava nai loa o le latou taitai la ua out ma le maafala, ua le o toe faipule i le taimi lenei o la e faasalaina, a la e seei ma saofafai ai lava ma fai mai o le Taitai Sili. Tasi lava lo tatou Taitai Sili, ua na o lo tatou Tama i le lagi. Soia tou te tala pepelo ma na mea. Na outou fai mai lea o lenei toeaina agalofa ma agalelei. E le iga la na agalofa atu, o le ufiufia o, o le ufiufi o kou mea leaga. Ia, talosia ia aua ne i manu ane lava i luga le igoa o le tagata lea. Lafi pea, lafi pea. Ae mo oe lea ua e folafolaina le sala o matou ulu, vane o le faafofogaaga a le atunuu, e oso pea le la. Ne i galo ia te oe e oso pea le la. Ia, o tulaga na e faufautua atu ai foi i le tatou lea vaega e fiafia e vave ona tuu i luga o le upega tafailagi ma le Facebook ni nai tala e le faamaonia mai o i le la itu, ona onosai. Ia, o le taunuuga lena o le tatou polokalame i lenei afiafi, ia e faufautua atu ai i lagona faakolone faapena, ia o tatou faasaolotoina ai lava i tatou i tatou. O lea ua toe 10 minute ona ta lea o le itula e 9, ia, ta atu le tatou pese lea, ia ona maua ai foi lea o se isi fuafuaga i se taimi o muamua. Ae faafeiloai atu i le faatasi mai o le tamaitai ia Lavania Binder. Malo Mania, malo le soifua manuia. Ia, faapea foi le susuga ia Peter Stowers, ia, sauni mai luga o le floor le tatou pese lenei mo outou. Samoa e pei o ni ufi e tutupu mai si oʻu tino e. Sa ou miti ma momoo mo se laveai mo aua oe. Le tapuaiga sa tatou popo ai le fala'i talosaga. Faafetai faamalo fast ua e tali mai ou manaoga. Faatuatua Samoa ua tasi faamalo fai o le faiva. Le fausiaina e noa o si ona vaa ia laveai ona tagata. Una vai o le eleele ua matamata i tatalu o le agasala. O le taima lona taaga fili i le vao se ua agavaa. O loo faatali le Atua i o tatou ala i faamanuiaga. O loo faatali le Atua i o tatou ala i faamanuiaga. Laauli e ale malie toa ua malo faatoatoa. Le atunuu e talofa ua ele momoo atu i le oa. O loa malie o le loto e tele i fefe ae tau toatasi mai. Le sao faapito ua tulai mai sagai ane ai o le tai. Le sao faapito ua tulai mai sagai ane ai o le tai. Ua lupe penei le tau manu ula malo afua ua maua. Le agavao sa faalele pei ai o ni fitafita o lenei taua. Tumua ma pule ono faafetai lau pule lea ua taoto. Aiga i le tai too o le fua Samoa ua fia saoloto. Aiga i le tai too o le fua Samoa. ia saoloto. Le Ekalesia, tautuana lo ta faavae. Le tavae ia tumau lona mamae. I fulu o le valoaga na i le mauga, sa le vitaita'i le malaga. Ia taunuu atu Samoa le nuu o le folafolaga. Le Ekalesia, tautuana lo ta faavae. Le tavae ia tumau lona mamae. I fulu o le valoaga na i le mauga, sa le vitaita'i le malaga. Ia taunuu atu Samoa le nuu o le folafolaga. Leai se mea ou te mafaia, Samoa ea, ia ala maia. O lenei mala e matautia, ua na o oe na te toe suia. Leai se mea ou te mafaia, Samoa ea, ia ala maia. O lenei mala e matautia, ua na o oe na te toe suia. O lea ua tulai mai le tatou taimi toe 4 minute ona ta lea o le itula e 9. E mai e le manatu o le taunuuga foi lena o le tatou polokalame i lenei afiafi. Saafi e le faioa. Tatou te saafi ai. Aua o tatou lava e faia oa. Aua se leleiga o lo tatou atunuu ma o tatou tagata. Po o gafea lava o le lalolagi o tatou aumau ma saili malo ai. Leai o le mea moni lava e o le upu masani o le tatou atunuu e paia tauave lava. Ae a faapea la e matele i le faalele o le upu, ae ese paia o isi atunuu na e te taulagi ma e tauaveaveina, ua e lavea la i totonu o le lio lea o le nofo kolone a o oe i ou lagona ma ou manatu. Ae tatou te saafi e saili ni oa e toe tapue lelei ai o tatou aganuu. E le faapea e mafai ona tatou toe foi i tua i le 80, po o tua atu o le 80. E tatau lava ona tatou fua le laalaa i mea o tutupu i lenei taimi. Ma lau lava lea mau, ia sau lava se manogi Samoa e latalata i le manogi na fau ai tatou ma foai mai e le Atua o tatou tofi. Ae o le saunoa ma fetalai, ae ese le mea o lo o agai ai, ia, e lelei lou toe tilotilo totoa i ai. Pe te le o taotaomia i ou lava lagona faakolone o lo o faakoloneina ai lava e oe oe ia. A o le iuga lena o le tatou polokalame. Le agaga faafetai le faaitiitia paia o le atunuu, mafuta mai o uo ma paaga mamae a lenei auaunaga, o faatoa mafuta mai a Chief Tapunuu Agavale, hi sis, malo le soifua manuia. Ia sorry o lea faatoa maua atu lou taunuu mai, ia ae o le a fofola fala o lenei kulimagu ua sau foi le namu o le afiafi, ia ma ua tatau ona malolo. Ae faafetai mo le feiloai mai ma le tatou mafutaga i lenei taimi o le po. Saunoaga faafeiloai mai o le faatalofa ma le faamanuia, ave le viiga i le Atua ona o lo outou fai tutusa lo outou soifua, a o se ola vaivai o lenei auaunaga. Ia, e le asa lava se faiva ma se maumau. Natia i Fatualavai so matou le atoatoa, matou matua faitama oe Samoa matou te tua atu i ai e magalo ai so matou faatamala ma se aleu. Faafatufatu pea o matou lagona ma so matou iloa e aioi ai pea i le Atua i le tatalo i ana mea faigaluega e foai mai, ia ina ia lelei ona tapena sona viiga e ala i auaunaga faapenei. Lenei po ua mamalu mai, ia, fai se malologa ia toamalie ma filemu i le agalelei o le Atua. Fotuai malama i le taeao muamua, momoli e le Atua lo outou soifua. Viia le Alii i so o se faiva o le a outou faatino, ia ma galueaiina aua manuia o aiga ma fanau. A o lenei po, a outou auauna masani o le soifuaina matua Tuilaepa, soifua ma ia manuia.